Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei itula afiafi, ina ua vaai atu i le tatou taimi ua 14 minute tea ai le itula e 6. Ia, e talitonu o taimi ma itula masani foi lenei o le tatou tautua, ia, ae a la outou fita faafofoga i aso taitasi o le vaiaso seia vagana ua i ai nai fesuiaiga, ia, ona faatoa i ai lea o se feeseeseaiga, ae pei o le taimi lava o le tauafiafi, ia, o taimi masani ia o le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, ua lava lau fita faafofoga Samoa, po o fea lava o le lalolagi o lo o faapea ona e mafutaina ai le tautua ma le auaunaga faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou ma la outou auauna masani Tuilaepa Faafetai Lio Sua. Ia, o le aso, o le aso Lulu, lea ua tatou i ai i le taotoga galemu, po o le ogatotonu galemu o lenei vaiaso. I le manatu o le toe vaiaso lenei, faauma i le vaiaso fou le masina o Iulai, tatou agai atu lea ia Aokuso, ia, po o le masina lona 8 o lenei tausaga. Ia, ua faateleai lava ma faavavevave ia le agai mai o aso ma le tatou agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Lea ua 7, 8, 9, 10, 11, 12 uma ia le 2006, 2026, ona tatou agai atu lea i le 2027, ia, ma faasolosolo atu lava ina faatupulaia fuainumera o tausaga i le agai atu i le 30. Ia, 30 foi e fesuiai ai fuainumera faale-Palemene, ia ma suia ai foi, ia ma tapena ai lo tatou atunuu i ona tulaga o mea o faiga palota ma mea faapena. A o le auauna masani lava ia a le siufofoga o le taeao fou, ia, ma le feagai ai ma lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, o la outou auauna masani o Tuilaepa Faafetai Lio Sua. A o gasolosolo mai aso ma mou atu aso, ia, e ta te faalogoina lava e pei e faigata ona maua ia faalogona ia i lo tatou taimi talavou, taimi o tatou iti o malaulau le malosi, le soifua ma le ola. Faigata ona tatou iloa, peitai ina ua leitioa sao le tala, o lou soifua ma lou ola e pei e lautele ai le alofilima, e faatusa le ola i le alofilima o le tagata. Ia, e faapena lenei aso, lagi lelei le aso i le tau ma le faitauina o lenei aso. Mai ai le taeao, e le i loga na vevela lenei aso. E malu lona agai mai, ia pei ona ou fai atu, aemaise lava mo mea o nuu tu matafaga. E i ai le nuu lenei matou te nonofo maumau ai, o nuu tu matafaga. Matou te latalata i le ocean, matou te tu lalata i le sami. Ia e faapena foi ona sau po o le a le vevela, le a le maualuga o le faitauina o le tau o le aso ma le aso, o le a le vevela e malu lona, le breeze, le breeze, ia po o le tau, po o le tau malu foi lea, le savili lea e sau i luga o le ocean, ia na te aumaia le tau malu ia ia i matou nei e latalata i luga o le sami. E le afaina ai le maualuga o le vevela, ia po o le a lava le ituaiga tau e i ai le tau vevela ma le tau mafanafana, ia e faitau faapena lava nuu tu matafaga. E le na o matou, e le o Long Beach, ia faasolo atu i le itu lea alu atu agai i luga i ia e pei i ai Redondo Beach, faasolo i le itu i sasae, o Huntington Beach, faasolo atu i Newport Beach, faasolo atu i nuu na e tulalata i le sami, le alu agai i le itu i sisifo, ia faasolo atu i le vaega o Torrance, alu agai i luga i Palos Verdes, faasolo atu ai i ina i Redondo ma alu atu ai i latalata i oceans, i le ocean. E pei o nai nuu na latou te maua faamanuiaga ia mea o le malu o le savili i le vaitau, ia, e faasolo atu ai i le itu sasae e agai i lalo i Dana Point, faasolo atu ai i San Diego, ia, o nuu uma faapena e tu lalata i le sami, ia, latou te maua ia le, po o le a lava la le tau vevela ma le a, e malu lava lona tau malu o le savili. E i ai la lenei aso, ia, ma le matou foi tau i nei Kalifonia, e ui ina vevela, a o lo o maua e i matou le malu o le savili, ia, pei e laitiiti lava si taimi na ki ai le air condition i totonu o le matou, po o le AC i totonu o le matou fale, ia, ae manaia lona malu i lenei taeao atoa ma lenei aso atoa. Ia, lea ua matou tau afiafi, ua le o toe mamao foi, ia, ona oo mai lea o le tauafiafi. E le alofa o Iesu, ua maliu talu i tanei, e maua i la manuia, e le mamau alea, e le mafolafola lea, e le mafolafola lea, le alofa tele o Iesu, e le matau ale, aue le puapuaga, aue le sasama le ta, e ola i au le pagota, e le matau alea, e le mafolafola lea, e le mafolafola lea, e alofa tele o Iesu, e le matau le fiafia ua ia te au mai lou fautua i luga, i ua tumu ai lou loto nei, e le matau alea, e le mafolafola lea, e le mafolafola lea, le alofa tele o Iesu, e le matau le filemu ua ia te au, le faamoemoe ua fiafia ai, ua mau ai lou alii, e le matau alea, e le Mafolafola lea e le mafolafola lea le alofa tele o Iesu e le tatau. E le alofa tele o Iesu. O matou vivii ma o matou faafetai e tusa o le alofa. Malo pule, faafetai agalelei. Aulia ma le manuia lenei ogatotonu o lenei vaiaso. Matou te savavali, matou te folau ma le mautinoa, o lo o matou folau faatasi ma lau afio. O lo o matou savavali faatasi ma lau afioga. Matou te fiafia ma vivii fai ae ai le tagata lava ia, auā ua matou mautinoa te le o tuulafoai i matou. E leai lava se isi alofa e sili ma le alofa, pei ona i ai upu o le pese, pei ona i ai au afioga e faitauina. O le tatalo Tama e, faafetai i lau afio mo lenei aso. Faafetai i le ola ma le malosi tului ua laugatasia ai i matou uma i le alofa. Faafetai i mea uma lava, o lau leoleoga, o lau puipuiga, o lau taitaiga, o lau tausiga, o lau leoleoga i le ulufafo ma le ulufale, a lele ua matou sapi ai. Aulia ma le manuia o lenei aso, solo atu i le faaiuina o lenei masina i le ulufale atu i le masina fou, viia lau afio, faavavau e faavavau lava le matou tatalo. Tama e, auina maia lou Agaga Paia e tautoalua, faamagalo i o matou sese ma o matou leaga, e ui magalo ai o matou tagata. I lou lava alofa tunoa ua matou ole ma valaau ai Tama e, magalo i matou i le toto paia o Keriso lo matou Alii ma le Faaola, Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. E le alofa o Iesu ua maliu talu i tane e maua e manuia e mata mea. Nice. Manaia upu. Pese 73. E le alofa, e le alofa o Iesu ua maliu talu i tanei. Mafaufau loloto nei ai. Leai lava se isi mea na maliu ai Iesu. Nothing else. Nothing else but you and I. But you and me. Tatou. Se le ufofogia o lea mea. Se le ufofogia o lea mea. Fai mai la upu le pese. E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa. No one. Leai lava se isi alofa. Aisea? Na foi o le alofa na iu i le oti. Maua mai le Ioane, Evagelia a Ioane, a o lona mataupu e 15. 15 le Ioane, a o lona fuaiupu e 13 lea e i ai le pese lea, lea e na ave i ai le taulai i ai le vaai a le fatupese. Tagata na fatua le pese le 73 ma i latou na tuufaatasia. Taatia ia le faanotaina, aua e pule lava le tagata i ana nota e faanota ai le pese, le fati. A o upu ma mafaufauga o le fatupese, fe aumai ai? E le i aumaia i lalo o se ulu, e le i aumaia i luga o le aualatele, e le i aumaia i luga o se social media, na aumai i totonu o Afioga a le Atua. Ioe. O a la Afioga a le Atua? O le tusi a Ioane o lona mataupu 15. E taua tele lou pesepese atu i pese ia. Ia fai ma faamamafa le tagata kerisiano. O pese ia, o afioga, o ana afioga. Ioe. Lea la e ala ai ona ou fai atu, o le pese lea na fatu mai e le fatupese ina ua faitau ma tilotilo ma vaai i lana faitau i le pese lea, le tusi lea a Ioane, Evagelia a Ioane. A o lona mataupu e 15, lea e faapea lona faitauina, e le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi lona ola mo ana uo. Atoaga na, lea i totonu o le fuaiupu lea. A manaia lou faitauina o le 12, 13, 14. O lau poloaiga lenei, ia outou fealofani, pei ona ou alofa atu ia te outou. So o le poloaiga, it's a commandment. O le poloaiga le mea. O le a la le poloaiga? E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi lona ola mo ana uo. O au uo outou, pe afai tou te faia mea uma lava, tou te fai atu ai, ou te fai atu ai ia te outou. O le augani, o le upu a tago nei e te alu e te faitau i le mataupu, the whole chapter from verses 1 till the end, to the last verse. How many verses? 27 verses. Chapter 15. Faaulutalaina o le vine moni ma ona la. Tago nei la e te alu nei faitau e manaia le laga pei o le te vatua le fuaiupu 13. Ae pau lava lea o le mea lea e aumai le fuaiupu 13, na ona faapea mai o le 13, e le sili lava lenei alofa, e le sili lava se isi alofa nai lo le alofa lenei. Pei pau lava lena. E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa. Ona, ae a tatou faitau atoa la i le the whole chapter, e manino atoa ai le tatou vaavaai. Pe aisea, nofonofo ai Iesu fai mai e le ia ona faaaoga loa le Iesu le mea o le metaphor. Le a le metaphor? Pe se tala faatusa, faataoto. O le metaphor i le vaega o le vine, o le laau o le vine. Ia ou te le iloa, e le maua i Samoa se vine. Ou te iloa, ai ana faapea na tusi i Samoa le tatou Tusi Paia, manu e faaaoga e Iesu se metaphor agai se koko. O au o le koko, o lala outou o le koko. So se lala e le fua mai e tipi eseina ma togi i le afi. E leaga o le tusi mai le fuaitua faa-Eperu. O mea uma foi la e maua i tuafale, lumafale, o tafatafafale, o le togavao, o le sami, o le siosiomaga uma o lea nuu, lea ua tatou taua o le nuu o le Atua. Ma tusitala na latou tusitusia tala nei, e tusi mai la i luga o mea ia. E tusi mai luga o le latou vaai i le surroundings, le siosiomaga. Tusi mai la e faapena, a o le pei o le the place and setting o le mataupu lea. Pei o ne tusi mai i le po o le toe tausamiga, o le tausamiga faamavae a Iesu ma ona soo. The Last Supper, just before lona faasateloina. O le aiga na pei o ina le maua ai le talanoa mai ai le a foi le faaaoga Iesu le metaphor lea. Lea. O le upu e faamamafaina ia outou tumau. Ia outou tumau i le mea lea. Ia outou faapea ona tumau i. Ia outou faapea ona tumau. Ia outou tumau i, tumau i o, tumau, tumau, tumau. O le upu faamamafa lena. Seia oo mai ai i le fuaiupu e 13, lena o lo o talanoa mai ai. Ioe. E le mafai la ona tatou manino i le fuaiupu na o le fuaiupu e 13, e le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, pe a o tatou le faitauina. Lea la e le fai mai, o au o le vine, ioe, o le la o la outou. O lou tamā o le galue vine ia. O lou tamā na te iloa lelei le vine, aisea? O lou tamā na totoina le vine. E iloa lelei e le galue vine le lala e le aoga, e le fua mai. Aisea? E le pipii ona tipi ese lea. E maumau le taimi e faalue ai ma, ioe, ma faamamafa ai fua le tino o le laau, ae le fua mai ni ona fua lelei, tipi loa ma togi i le afi. A faaaoga ma tatou tilotilo i le metaphor lea ua faaaoga e Iesu i le tusi lea, ioe, e le faigofie lona faauigaina. A o upu taumavae, upu e i totonu o le lio o vaega o lana faamavaega, o ana toe upu i ona soo. O lea e nenefu ona soo, o a ea mea ia e talanoa mai ai alii le tatou tama. O lea ua talanoa atu Iesu i ona toe taimi. Ioe, o le lumanai o le aso, o le aso e soo ai, o le a oo ai loa Iesu i le taunuuga o le soifua taulamalama ma le soifua faufau o le tagata. Ioe, e i ai le faataoto lea, e i ai le tala lea a Ioane 15, pei ona ou fai atu, faitau atoa le chapter, e faigofie lona faamanino mai ia i tatou. Ioe, faaaoga e Iesu upu ia, po o le metaphor lea, o ia o le vine, ioe, o tatou o ona lala. Na lapatai ai Iesu e uiga i lona toe vaega o lona soifua, i lona, i le faatamaia e oe ma au ma tatou uma o lona soifua. Aisea? E moi lava ua fia afe tausaga, a o mea na faia e i latou, lea lava tatou te faia e oo mai i le taimi lenei. O lo o faapea ona o tatou faasatauroina pea Iesu e ala i a tatou uiga, o a tatou amioga, o a tatou aga, ioe, o lo outou soifua ma lou ola fetuiai. Ioe, e uma nei, faatoa uma nei ana talanoa ma le isi, oo atu i o liliu, ioe. Tatou te fiu, tatou te fia amiotonu, ae tatou te le amiotonu lava. Ae tasi le mea taua i le alofa lea. Aisea? Leaga o le upu taumavae ia Iesu i le po a o lumanai, o upu e faa, o lona taunuuga e tau amiotonuina ai tatou. Ioe, e ese matautia. E ese le matautia o mea. Ioe. E le alofa o Iesu, ua maliu talu i tane. Mai vai. Straightforward a upu a le pese. Ka fefe i lou alofa Iesu. Pe ana e le alofa, e leai se isi e maliu fua mo i matou. Ioe. Maliu fua. Oki fua. E a kākou e pei a upu a le atunuu. Ioe. E auga le e tausili. Ae tigaina ai le atigi. E a tātou ae fai lea ma lena, lenei ma lena. Ae tigaina ai le tei au ua avea le soifua ma le ola. E sao. Ioe. A le uiga lena o le feau, o le tala, o le auga o le chapter lea, po o le mataupu lea. O Iesu i ona soo, ia outou fealofani, ia outou loa femulumuluai, ia outou alolofa, alofa le tasi, ioe. It's a command to his followers. Remember to love one another. Ia outou fealolofa, alofa mai, alofa atu. A o le faatonuga foi lea mo oe ma au ma tatou uma. Ae a, ae vaai nei i le reality o le mea lea. Le a le mea lea na te i au fai mai faapea Iesu? Leaga foi o lea manino lelei. Ana faapea iloa e tatou te faia le mea lea o le alolofa, ia alolofa o le tasi i le tasi. E le fai mai se upu lea. E le keke ia fai mai so le ia outou fealofani, e ala ona aumai le reminder, knowing very well, kau te le fealofani. E leai ni mea kau te nofo o lea tatou te nonofo ae toe sau se faaupuga, so le se ia outou fealofani. E tasi, there's one and only one reason na fai mai le upu. E iloa lelei i le tagata na faia tatou, tatou te le fealofani. Ana le ana iloa e le Atua, iloa Iesu, tatou te fealofani. E le fai mai se upu faapea. E sao. But it's not only a command, but it's also a reminder. It is a reminder to everyone, to each one of us. Ia, so le, se i outou loa alolofa. Ioe. A lea ua tatou iloa nei le mea o le ola taumuimui. A ta faia nei se ata taumuimui nei e uma se muimuiga. A, ta te faalogo atu sole. That I don't feel comfortable knowing e le lelei la ka mea na fai. Ioe. But that's our nature. Le mafuaaga na o le tala lea. Le afuaaga na o le fasi, o le metaphor lea na faaaoga e Iesu i i. Kou te le tumau loa ia Iesu, pau lava lea o le mea kou te faia. O lea, kau muimui, kau faaleaga, kau lamalama. Am I right? E sao sia tatou menti pea. Ioe. That's the commands to his followers. Please, Peter, Simon, outou uma, love one another. Ioe. O le faamoemoe na faia i luga o le potu aupito i luga, the upper room where the final, the Last Supper was. Ioe. O le farewell, o le faamavaega, o le aiga faamavae a Iesu ma ana followers, ana soo. Ioe. O ana toe upu, e i ai le mea lea. E tapena ai ona soo a o lumanai lona faasatoloina. O le faataoto, o le faamavaega, o upu taumavae, e faamanatu i ona soo ia outou tumau. Ia o le feau foi lena mo oe ma au, tatou. Ia fai mai upu o le pese, o i ai, E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa. O le a mea e sili ai le alofa? Sole na iu ina oti, na iu ina sasaa atoa mai lona soifua ma lona ola. Ae a faavasega le alofa o le tagata, mea lea e fai mai tatou e tatou te fai mea lea, aisea, leaga e faavasega e tatou le alofa. A o le Atua, leai. He poured all. Sasaa atoa mai le alofa. Leai se mea na totoe. E a foi lana fai ai e le tinā foi lele tala a Mataio, e le talanoa i ai le au, ioe, Mataio, Mareko, Luka. E le aafia Ioane. Mataio, Mareko, Luka. E na fai ai le latou tala i le fafine foi lea na ia tatae le fagu e eseese uma lava molimau o le vaega ia. Ae na faaaoga Mareko, Mataio, Mataio e i ai le tala lea, na tatae ai e Maria le fagu i luga o le ulu. O le a le mea le mafuaaga o le tatae? O isi fai mai na liligi le fagu, ae sau le tala a Mataio, Mataio, na tatae. He broke the bottle i luga o le ao o Iesu. A faavasega le mea o tatae, le mea ua le... Oi. Isa, isa, isa. Isa. Kiri mea. Pira, si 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 le nga soli su mai che. Pele si me. Somebody close the door, please. Ioe. Sole, ia, ioe, faamalulu atu. Ua te i lou vaai atu o le a ia, o lena, o lena Samoa ia le taua o le feau lea na ou, o le taua o le tatou ola tumau. It's all about abiding, tumau, tumau i tatou, ia, me tau o le alofa o le tasi i le tasi, femulumuluai. A o le fesili, o vaaia lena mea ia tatou i le taimi nei? O vaaia ia tatou? I don't think so. Ae tasi sia fasi mea taua Samoa e sao ai le mea lea e tafe atu ai. O mea ia e fai mai e le Tusi Paia, e ala ona fai mai le Tusi Paia, ia outou fealofani. E le nofonofo fai mai. E tai pei o le mea foi le masani ona fai atu ai le tatou polokalame. E leai ma se mea e tau o se tatou talitalie ma tatou fiafia. A ua latou fai atu ia oe, e le mafai ona outou fiafia o latou fai atu ia outou, se ia outou alolofa, ia outou onosai. It doesn't make sense. E le make sense le fiafia o tatou, ae sau se isi fai mai ia tatou tatou te onosai. Faatoa occur le upu onosai ina ua feagai tatou ma mea tiga. Faapena uma le mea lea. E ala na fai mai Iesu, e ala na fai mai le poloaiga, ia outou fealofani. Meaning, loa lelei e Iesu, o le natura o tatou, tatou te feainai. That's the human nature. E fia sili. E musu e ui lalo. A tatou fiafia e fai upu ia, se o lalo e maua ai malo. Ioe, tatou te fiafia i upu ia. E logo lelei le faalogo. E manaia le faalogo. Ioe. But we can't. We can't. E le mafai, we cannot. Na tatou. Ae o le faamanatu lea ia i tatou. A, so le se langa le pila lauga atu le mea. Ae faapena, e se, e aafia uma ia tatou, o oe, o au ma tatou uma. E leai ma se isi o tatou e sao mai mea ia. A o le uiga lea o le feau faale-Atua, o lea, to remind one another, to love one another. It's a command, o le faamanatu ia tatou. Toe le o se mea leaga. Aisea, ia aua ne i faatupulaia le mea o lea. Ia, e se taimi foi ia ma talatalanoa ma se isi, se tagata e i ai lava le taimi e alu loa le talanoa. E te i au talanoa i le isi tagata. Ioe, sosoo lava ma le te i au ua le, ua negative le talanoa. Ioe, afai la o lea negative lau talanoa, afai o e negative lau talanoa, e te iloa la oe. A o faalogologo mai foi le aufaigaluega paia a le Atua. Ai o ata i lau tala le fai atu. Ioe. We are full of negativities. E negative mea kākou ke whaia. But the once I remind mai mea nei ia tātou sole, sese le mea le fai. Sasi foi i kākou le mea le fai. So ia kākou ke ola kau muimui. Ioe, a, fai atu ai foi. E malie, it's funny. E le funny kele. E sao. Aua ne i faafiapoto se isi mea ia ou te talanoa atu ai. Aua. Aua ne i faafiapoto se tagata. Ioe. O le isi tagata, e le malolo lelei. E saili e sue, e alu e taumafai e sue se tagata foi lele e iloa e masani ia te oe, masani ia te ita. Na taumafai le fesili, e te iloa ia le alii lea, e ke iloa lea. E taumafai e sue se ila, e sue se mea e faaleaga ai. And that's very bad nature. Ioe. E lea la fai mai le tala o le pese lea na tatou pese nei. O le alofa lea na alofa ai Iesu ia te oe ma e le i falepuipui, e le i taoto i le falemai, na oti. Ioe. Na oo lava i le ooooga o mea uma. Le mea na gata ai mea uma o le tiga o le oti, na oo i ai le alofa lea. E i ai se isi o tatou e faapea? E mafai ona e oti e sui ai sau uo? E mafai ona e oti e sui ai sau tama ma sau tina? Nobody. E ala la fai mai upu o le pese lea. E le alofa o Iesu ua maliu talu i tanei e maua ai le manuia e le mataua lea. Ia, o lena, upu amata na o tatou polokalame. Onosa'i mea se i tau Ia, ou te faamalulu atu, lea sa tau send atu le tatou link o le tatou Malo e taunuu mai lea toe tatau ona taunuu mai i le 3 minute. Ia le tatou Malo faaaloalogia o lenei aso. E na ou musu e vave send le link ne i te i ua expire. Ia lea ua faafogafoga mai ia le tatou Malo, ia na ua alu atu le tatou link. Ia o lea ua toe 3 minute ia ona tele ni tatou mataupu taua e fia talanoaina. O le tatou Malo foi o lenei afiafi e le fou, e le fou i le tatou atunuu, e le fou ia outou tele ia o lona taimi muamua lea i luga o le tatou tautua ma le tatou auaunaga. Ia lea faatoa maua ia se avanoa ia e ma te faatasi ai i luga o le tatou polokalame. Ia, o se faamanuiaga foi lea i totonu o lenei atunuu ma lenei Malo, ia aemaise le tatou tautua ma le auaunaga, ia ona o le taimi lea o le susuga i le alii fomai, ia Dr. Pau Roy Ausage. Lea, ia, le avanoa. Ia, ou te maua lenei avanoa faaauro, Samoa le atunuu pele ia o lea ua agai mai le tatou Malo feagai ma lenei aso. E le fou ia te outou, ioe, le tofa ia Pau Roy Ausage, e le gata i ona tulaga faale-Malo, ia faale polokiki ma mea faapena, ia o se alii fai pisinisi, o se alii iloga foi o lo o aumau i totonu o le Malo o Amerika Samoa. Ia e le pei ona ou fai atu, e le fou ia te outou ia lea foi tamalii, le alo o le atunuu, ia i lona saili malo, e le gata i totonu o le Malo Tutoatasi, i totonu o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, ia ae o lona foetua foi o le soifua aoaoina, ia pei e matele lava i lenei atunuu, le Malo o Amerika, ia ma ona Iunivesite maualuluga, ia lea o lo o faapaleina ai ia le susuga ia po o le tofa ia Pau i ni faailoga iloga maualuluga. Ia ae o le a tele se vaega o le vaega i lona soifua aoaoina, ia pe a faagasolo le ma tautua o lenei aso. Ia avea ia lenei taimi, ia e manatu i ou paia ma ou sa ma ou faiga faale-atunuu o le a nuunuu atu. E i ai le talitonuga, ia o le taimi o le minute ma le sekone o le taimi taua, ia e le maumauina se taimi, ia ona o lou taimi lea ma lau afioga ma lau tofa Pau, ia e talitonu tele foi ni mataupu ma ni mea e ono fesiligia e ese mai i mataupu mafua ai ona ta feiloai ma talanoa i lenei aso. Ae ua manatu, avatu ia lenei avanoa, ia seia e talatala mai ia e amataga foi o le tautua ma le ta polokalame, ia ma e faapai mai i lo ta atunuu, ia ona faagasolo ai lea o le ta tautua ma le auaunaga o lenei aso. Ma le faaaloalo lava lau tofa Pau. Malo soifua. Epa. Soifua manuia. Masalo lea ua manino lelei le faafofoga mai ma maua lou leo. Manino lelei. Manino lelei fa. Ia. Ia, malo le soifua maua i lau afioga, ia po o lau susuga foi o lo o faamatuatumu i ai ia le polokalama i lenei itula o le aso. Ou te faafetai tele lava i le avanoa, vaeane le faafofoga a le atunuu, le paia i Amerika Samoa ia Tutuila ma Manua. Ia le paia foi ia Sua ma le Vaifanua, Fo ma Itulagi, Ituau ma Alataua, ia Saole ma le Launiu na Saelua ma upu i Maopu. Ia faapea foi le paia maualuga i le motusa i le afio o le Laau na Amotasi ia Samoa, ia afifio Faatui, ia faapea foi le fetalaiga i Tootoo ma upu i le Manuatele. Malie lava. Le vaea foi le falaoto o le tapuaiga i Tumua ma Pule, ia o outou paia sa ma faiga, ia e le atoa i sau faamatalaga i le afiafi nei, ia ae ou te talitonu, ia o lo o atoa lio le masina i le soifua o le atunuu po o fea lava o lo o maua ai ia lenei foi faasoa, ia faatasi ai ma le taimatalii o le tatou polokalama. Ia faafetai i le Atua i lenei foi avanoa matagofie ua tatou feiloai ai. O lo o faasoa atu a Tuilaepa le polokalama i nei i le nofoaga o le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai Ekalesia Samoa i Compton, ia i California. Ia, o lo o faagasolo ai ia semina ma aoaoga i le mataupu o fomai o gasegase le pipisi po o mai le pipisi po o non-communicable diseases. Ia e faapitoa lava i le mai suka ma le toto maualuga, ia ma auala e mafai ai ona toe faafoi le soifua o le tagata i le atoatoaga e tatau ona i ai. Malie lava. Ia, ma e le fou lenei polokalama i lalo o le faamalu a le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai i le Ofisa Ulu i Ausetalia ma faasolo mai ia i atunuu o le Pasefika. Ia, ma e o lea foi ua faatino i Samoa i le vaiaso ua mavae, ia faatino foi i Amerika Samoa i le tausaga ua sola. Ma o lea lava la o lo o faaauauina le polokalama lea i le avea o lou tagata faatauvaa ia ma ave feau ma ambasa o le polokalama. Malie. Ona manatu ina ia fesoasoani i nai o tatou tagata Samoa po o fea lava o lo o aumau ma papaaao ai, ina ia mafai ona aveese mai faamai o le suka ma le toto maualuga ma isi gasegase lea e faaigoaina o gasegase le pipisi. Ia, muamua la lea ua fai ai ia le polokalama lenei Amerika ma ua amataina i California i Saute, ia ona o le toatele foi o le tatou atunuu o lo o ee ma papaaao ia i aai o California i Saute. Ia ma o lea la ua amatamea ia le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Compton i le polokalama ua faaigoaina Tuilaepa ma le Faafofogaaga a Samoa, ia o le 10,000 toes po o le 10,000 tamaimai vae. Ia, ma o i latou la o lo o aafia i le gasegase lea o le suka, e peiseai o vaega na o le tino tulou a le faafofoga mai, e muamua ona aveeseina pe a malosi tele le suka o le tagata, e amputate le tamai vae tulou, ia ma faasolo ai lona aao, ia ma isi aafiaga e malamalama ai fomai o lo o gafa ma le mataupu o le mai suka, ia ma i latou ua afaina i le mai suka. Ia, ma e peiseai o le nei taumafaiga, o le taumafai lea e sefe le tamaimai vae. Lea la ua faaigoa ai le polokalama o le 10,000 tamaimai vae o 10,000 toes i le lagona e tatau ona sefe ia tamaimai vae o le tagata soifua, ia a ia toe faafoi le soifua o le tagata i le mea e tatau ona i ai. Ma mafai ai ona le toe maua i le mai suka ma le toto maualuga. O le aoga la lea Tuilaepa ua atoa nei le vaiaso o faia nei i le malumalu o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Samoa i Compton. Ae o le po la taeao i le itula e 7 i le afiafi, o le a fai ai loa lea o le faatinoga i le tapenaga o mea tausami po o mea taumafa e tausami ai le tagata ua aafia i le mai suka, ina ia aua ne i toe mai suka. Ia. Ia, tausami ma le tagata foi lea toto maualuga ina ia aua ne i toe maua le toto maualuga. Ia, ma o lena ua ou tuuina atu i lau imeli ia le flyer po o le pepa o lo o taulimaina o lo o i ai uma vaega o lenei polokalama e fesoasoani ai i tatou tagata Samoa i California i Saute. O le eseesega Tuilaepa o le polokalama lenei i atunuu o le Pasefika ma i nei Amerika. O tatou i nei Amerika e tele ia o falemai foi ia urgent cares. Malie. Faatasi ai ma primary cares e agai ai tagata e fua ai le suka ma le toto maualuga, ona tau mai lea le fomai po ua aafia oe i gasegase na, ma auala ina ia faalalo ai pe e tau tuutuu ai lalo ia le suka ma le toto maualuga. Samoa la, e i ai tagata e le fia o i le falemai. E seasea o i le falemai. Ona o le vaaiga ia a nai o tatou tagata o lo o galulue i le vaega o le soifua maloloina i Samoa. E faapena foi Amerika Samoa. E te i o le tagata lea e fia iloa ia aafiaga o mai le pipisi i o latou tino. E tatau ona i ai se nofoaga faapitoa e o i ai. E pei se i o le falemai. E mo le tagata foi lea ua lavea le vae tulou e tatau ona fai le fusiga. Ia, ma isi togafitiga e masani ai ia i latou e agai i mea ia o falemai. Malie. Alu atu la le tagata i Samoa po o Amerika Samoa e fesiligia le fomai foi lele le suka ma le toto maualuga. Ia o isi taimi e tau musu ia vaega o le soifua maloloina e fai siakiga ia. Aua e le avea i ai se faamuamua. E pei se i e ave le faamuamua i le tagata foi lea la tali oti. Ia, ona o manuaga i le tino, po o le ulu se i tulou, ia, ma isi aafiaga e manaomia ai ia le galuega faavavevave a alii ma tamaitai fomai. O Amerika la, e tele ia primary cares ma urgent cares o falemai foi e faigofie ona o i ai ia le atunuu e fai ai a latou talavai. Ia, ma aumai ai ia le ripoti a mea o le tagata ua aafia i le mai suka ma le toto maualuga. Ia faatasi ai ma fualaau e amata ona faaaogaina ina ia aumai ai lalo gasegase ia. Ma ia aua ne i oo le soifua o le tagata i le maualuga ma le maoae e ono pe ai le fatu pe uma ai lona ola. Ia, o le uiga la lea o le polokalama lea e faasavali nei, o lo o faatinoina i nei Compton. O talosaga ai foi la ia le lagolago mai a le falemai a le Ekalesia Aso Fitu lea e San Bernardino Loma Linda. Ia, Medical Center. Ma e taua la ia vaega ia tatou te faasoa ai. Ona o le sootaga o le taumafaiga a le tatou faigamalo e tauala mai le afioga i le alii Palemia, le afioga ia Laaulialemalietoa, ma le Minisita o le Soifua Maloloina, le afioga ia Vaaoao. Na faia ai fesootaiga ma le falemai tele i Loma Linda i California nei, e fesoasoani i le tulaga o le pagatia o Samoa i gasegase po o faamai le pipisi, faatasi ai ma nisi o auaunaga e mafai ona fesoasoani atu i ai le falemai lenei Amerika mo tatou tagata. Ia, o le tausaga la lea la sau ia Mati ma Iuni, o le a i ai malaga faapitoa mai i Loma Linda, i le aoga faafomai, faatasi ai ma fomai mai le maota gasegase i Loma Linda Medical Center, e agai i Samoa ina ia vaavaai i manaoga ia sa talosaga ai ia le afioga i le alii Palemia, faatasi ai ma le afioga i le alii Minisita. Ia, e o faatasi la ma le polokalama lea o lo o taumafai nei, o le suka ma le toto maualuga, ma saili auala foi lele e reverse ai le gasegase, aua o le aoga ia e silafia e alii ma tamaitai fomai. Ia, e Ia. Sa mo se i tau onosai matagofie lava le mea lea ua agai ai le matalanoaga ma le tofa ia Pau. Se i tau masalo po o le telefoni po o lau atu ia. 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 E mafai la ona agai mai le atunuu i le semina le fai taeao ia i le itula e 7 i le tuatusi lena o lo o tusia i le tatou flyer. Ia, ae o lo o i ai lau telefoni o le 808 490 1342. O le 808 490 1342. Ia se i taimi ona message atu lea e lau messenger le numera e mafai ona fesootai ai le atunuu pe a fesootai atu i lou ofisa. Ia, ae o le aso a taeao pe ona faailoa atu o le aso Tofi. Ia, i le itula e 7 le afiafi i nei i le hall a le Ekalesia Aso Fitu Samoa i Compton. Ia, o le a fai ai le aoaoga lea ma faailoa atu ai le tapenaina o mea taumafa, auā o le a maua le avanoa e tofo ai tagata i mea taumafa o le a tapenaina mo i latou ia e maua i le mai suka. Ia ona agai lava lea o le tagata ia e tapena lana mea tausami i le fale, a lea ua avatu ia le formula faatasi ai ma vaega e tapena agai ai, ia ma le faaaogaina. Ia, ona faasolo ai lava lea o le polokalama a le tagata ia seia oo ina i ai le suiga, aua e tatau ona uma le 3 masina e faatino ai le polokalama. Ia ua tatau ona pau i lalo le fua foi lele o le suka e tau o le A1C i le toto o le tagata. Ia ma iloa ai ua pau i le tulaga ua le toe maua i le suka. Ia, ona faatino loa lea o le isi gaoioiga e maintain ai la le tulaga lea. Ia aua lava ne i toe maua i le suka i lona soifuaga atoa. Ia, ma e le fou le polokalama Tuilaepa vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, ua silia ma le 9 tausaga talu ona amataina le polokalama lea i lalo o le faamalu o le Ekalesia Sifitu i lona ofisa ulu i Ausetalia. Ia, ma e ua ou manatu e tatala le polokalama lea i so o se tagata soifua, aemaise lava nai o tatou tagata Samoa o lo o ee ma papaaao i Samoa, Amerika Samoa, ma so o se atunuu o le lalolagi o lo o aafia i gasegase le pipisi nei. Ona o lea ou te talitonu, e i ai le avanoa mo le tagata e mafai ai ona faia le suiga, ma le toe gasegase i gasegase nei. Malie. Ia, ma e mo le silafia Tuilaepa, e toatele i latou i Amerika Samoa sa fai agai ai le polokalama lenei ma ua le o toe maua le mai suka. Ua le o toe maua le toto maualuga. Pe a faapea e te faamaoni e te tausisi i vaega taitasi o le polokalama, aua o le luitau o le tauiviga ma mea ia o mea tausami ma mea taumafa e le faigofie. Aua e pei se i o le identification lava ia o tatou Samoa o nei mea o meaai vaeane le faafofoga a le atunuu. Po o le a le lelei o le sauniga o le faaipoipoga ma le faapaiaga, faaletonu le mea tausami, e faaletonu mea uma. Po o le a foi se mafutaga ma se tuufaatasiga o tatou tagata, e lelei uma mea uma, e a faaletonu le meaai, ua leaga uma lava ma mea uma. Ia, ae e lelei lava le avatu tuusao pea. O le tagata lea ua afaina i le mai suka ma le toto maualuga, ia, e le tatau ona toe soona tuuinanau i meaai aua ua i ai lona condition e tatau ona faaeteete. Ia, ma e tatau foi ona faapelepele i mea uma e tuu i totonu o lona fofoga e tausi ai le tino, ona e le o toe atoatoa le malosi. Tuu pea le tagata la e malosi ia e saoloko ia i lana ia tausamiga. A o le tagata lea ua gasegase, ia, e tatau ona faaeteete. Ia, o le isi foi mea Tuilaepa ua iloa nei, o le tele o tatou tagata pe matamuli foi lele iloa e le isi tagata ua mai. Ia, ou te le iloa pe aisea le mea e lagona ai faapena. Afai lava ua oo mai le gasegase ona o le ituaiga mea foi lele e pipisi mai i le isi augatupulaga i luga. Ia, leai se mea e te tuuaina ai fua lou tamā ma lou tinā, ia pe tuuaina fua i le Atua faapea, ua ala na e mai le suka ma le toto maualuga o le vaega lena. E le faapea la ua pasi mai ia te oe le gasegase, na e faapalapala ai lea, ma e nofoai ai. Ia, ma e manatu, a ua oo mai lava le oti, ia, o le finagalo lena o le Atua, e leai e tatau ona fai le suiga ina ia e manumalo i aafiaga nei e pasi mai isi augatupulaga. Ma e faapea, e faapea ifo i lou loto, e leai, ou te le toilalo i le gasegase lea. E tatau lava ona ou gaioi i le gaioiga ina ia aveese le gasegase lea mai lou tino, ma ia aua ne i pipisi atu i lau fanau ma fanau o le fanau. Ia, e manaomia la le tagata foi lea Tuilaepa ma le faafofogaaga a le atunuu e toa le loto ma malosi lona mafaufau, e mafai ai ona fai le faaiuga e manuia ai o ia ma lona aiga. Ia, aua o lea ou te fai atu au ia, ua leva ona ou savali ma le mai lea o le suka Tuilaepa vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, a lea la ua siaki atu nei la le fua o lou suka, ia ua toeitiiti lava aveese atoa le suka ma le tino, tulou a le faafofoga a le atunuu ua pau i lalo le A1C. Ia, ona o le tausisi i le polokalama lea na ou maua le faamatalaga lea la ua ou tumalosi ai e faaauau le polokalama, ona ou te iloa e toatele tagata o le tatou atunuu o lo o mai i le suka ma le toto maualuga e tatau ona au i ai le fesoasoani. Afai lava la e te finagalo e te le fia auai le polokalama, a lea ua e iloa le auala e foia ai lou faafitauli, ia faitalia oe vaeane le faafofoga a le atunuu. A o le mea sili, ua faasoa le polokalama ma tufa atu i nai o tatou tagata, ona fai lea o lau filifiliga saoloto, aua o upu a le atunuu, e pule lava le sitafune ia i le la o lona vaa. Ioe. Ia, ae le toe i ai se alofaga foi lea faapea, e leai se fofo o lenei mea o le mai suka ma le toto maualuga. Ia, a lea la ua maua le avanoa e ta te faasoa i le polokalama. Ia, ua manaia foi le amataga o le polokalama faatasi ma lau afioga ma lea foi alaata po o le alaleo Malie lava. Nei Amerika. Ia ua faasoa tonu lava le mataupu o le soifua maloloina. Ia, talosia ia. Ia, ia aoga le faafofogaaga a le atunuu ma maua le avanoa e faatasi mai ai. Aua e le na o le pau lenei o le taimi e fai ai le polokalama. E tele foi isi taimi ia o le a faasalalau i le lumanai e faatino ai. Faatasi ai ma fomai mai le tatou falemai foi lele o Loma Linda. Ia, Medical Center. Ia, afai la e te gasegase le mai suka, e te manaomia le fesoasoani, ia, o lena ua faatulaga atu le numera ma le tuatusi o lo o faia ai ia le tatou polokalama, ia, mo nisi foi faamatalaga, ia, fesootai le afioga ia Tuilaepa, ia, pe fesootai mai foi lou tagata faatauvaa. Manua maua le avanoa, ia, tatou te faasoa ai, ia, ma fesoasoani ia te oe i lou mafatiaga o lo o i ai. Faafetai tele lava i lau se lau tofa tele a lou fia faauilavea o folau lou sa. Leaga o le taua i taimi le i luga o lau polokalame. Sa ou naunau lava e faailoa mai i le atunuu. Leaga o le fuaitua aoaoina o lau afioga o i nei i le Malo lenei. Ia, o le mea lea sa, a ua ou manatu e le afaina le toe pe tuai ona fesili, e tele pea so ta taimi i luga o le polokalame. Ae lelei ona ou fesili pea ma faafofoga le atunuu. E ui ina e le fou oe i luga o le o luga o nei mea tatou te talanoa ai, ae fou luga o aemaise o i nei i le Malo tele i Amerika. Ae lelei pea ona ou fesili atu i lau tofa pau, ia, po o lau afioga i le alii fomai o le tulaga tau pisinisi, mafaufau, o a lava mea, e lelei lava ona faafofoga le atunuu. O lou soifua aoaoina o le fuaitua o le Malo nei, se i e tau talatala laitiiti isi mea sia tatou e o ai i le tatou polokalame ma le faaaloalo. Ia, ona o lea ua e fesiligia vaega ia Tuilaepa, e a foi, o tulaga ia o aoaoga e pei se i na amata mai le aoga foi lea i Samatau, ia faasolo mai ai le aoga a le Ekalesia Fitu Lalovaea, ia faasolo atu i le Kolisi o Samoa. Samoa. Ia, ona oo mai lea i le aoga maualuga a Tafuna, ia ona agai loa lea i le Kolisi Tuufaatasi Amerika Samoa i mataupu tau le Tulafono, ia faatasi ai ma mataupu foi e o le sailiga o le amiotonu. Ia, ona agai lea agai i Ausetalia i mataupu lava ia o le Tulafono, ia, ma faasolo mai ai i Amerika, e le gata o le University a Golden Gate i San Francisco, ia, o le University a San Diego State. Ia. Ia, sa faauiina ai faailoga o le BA ma le MA. Ia, faatasi ai foi ma le University i Minnesota, Capella University, ia, i le isi foi faailoga o le MA i mataupu o le fautuaina o tagata. Ia, se oo ina maua le faailoga o le fomai o le tofa manino o le Doctor of Education i mataupu o pulega o faalapotopotoga ma taitaiga. Ia, ae o le taimi lenei, o lo o sailia ia le faailoga o le Masters i mataupu tau soifua maloloina mai le University a Capella. Ia, ma faamoemoe e saili ia le fomai o le tofa manino i mataupu lava nei o le soifua maloloina, ona o aafiaga Tuilaepa vaeane le faafofogaaga a le atunuu e pei ona numera tasi ai Amerika Samoa i le taimi lenei i le lalolagi atoa i le mai suka ma le toto maualuga. Pe a fua i le faitau aofai o ona tagata. Ou te iloa la, afai e aafia Amerika Samoa, ua aafia foi la Samoa i le gasegase lava lea ma le faatupulaia o tagata ua faagasegasea. Faapea mo tatou tagata Samoa i so o se atunuu o le lalolagi e aofia ai la ma Amerika. Malie lava. Ia, ma o tulaga la na o mea tau aoaoga e pei ona fesiligia. Ia, ma ou te augofie e faasoa ia le meaalofa a le Alii i le vaivai ma le faatauvaa. Ia, e mafai ai ona fesoasoani i se tagata e manaomia le fesoasoani. Aua o lou lea iloa i meaalofa a le Alii e tatau ona faasoa. ia aemaise lava tagata o le tatou atunuu e fia maua le malamalama i mataupu ina ia mafai ona fesoasoani ai i nai o tatou tagata. Manaia. Pau o le vaega taua lava lea o le ta faafetai lea ua faailoa le vaega taua lea. E ui o te iloa lea ua ae leaga pei ona ou fai atu o le ta taimi muamua lea. Ia e ao pea ona ou fesili atu i le vaega lea mo le nofo silafia e le ta au faafofoga o lenei aso. O le taua o le mataupu lea, o lea e pei e i ai si vaega o lou soifua aoaoina, o lea ua faasolo i ai le aoaoga i le mea tau soifua maloloina o le tagata. Tasi lea vaivaiga o le tagata soifua. Ia o le a ta talanoa ia i le fuaitua o taua tagata, tagata Samoa. Tasi lea vaivaiga o tatou o le intake, o le mea taumafa. Le la pe manaia le ta talatalanoa i ai i vaega ia, ona faasolo, malie le finagalo, e lava le ta taimi, ia e te seivagana ua ou faalavelave i sou taimi taua o lenei aso. Ta agai atu i le aso lea taeao. O le a le faamoemoe, o le a le taimi o lea ua maua atu o i ina i le hall a le Ekalesia Aso Fitu i Compton, na o lo o fai ai taeao. Se i aumaia sau polokalame mo le aso a taeao, a o faafogafoga mai le atunuu. O le ta o le 7 e amata ai le polokalama, e tasi le itulā e fai ai le seminā i le mataupu lava lea o le mai suka ma le toto maualuga. Ia, a o le isi la itulā, e faalauiloa ai ia ituaiga tausami ma taumafa e tapenaina ina ia maua le avanoa e nai o tatou tagata e silasila i ai le faatinoga. Ia, ma maua foi le avanoa e tofo ai ia ituaiga tausami ia. Aua e i ai tagata foi e masalosalo i le na o le faalogologo ae le i vaai i ai. Ia. Ae afai la e silasila ma maimoa ma vaavaai ai, ia ma tofo i ai, ona iloa lea, e leai e le o se mea foi lele faataetaealuga le mea lea e fai. O le tapenaga ina ia fesoasoani i le tagata e mai suka ina ia aua ne i toe mai suka. Ia. O le tagata o lo o toto maualuga ina ia aua ne i toto maualuga. Ona faatino lea o le polokalama mo aso e 5 e tausami ai le tagata i mea tausami o le a faatulaga. Ia. Ia, a uma loa la le 5 aso na, e detox ai le tino o le tagata tulou. Ia, ona maua loa lea o le avanoa e fesiligia ai le tagata, pe e manatu e auai le polokalama lea, ona faatino loa lea o le polokalama mo le 12 vaiaso. E tausami ai la le tagata i le dietary plan lea la avatu. Ia, ma le talitonuga, pei o isi foi mataupu i isi tagata ua le o toe mai suka sa mai suka. E uma ae le 12 vaiaso, ua tatau ona pau i lalo lou A1C, ma faapea mai le fomai, ia, alu ia i le tou, foi lele, ave lou moega ua e malolo alu i le tou fale. Malie, malie. Ia, ae e pei ona fai atu Tuilaepa, o nei mea uma, e faalagolago lava i le tagata. Ia. Ma le malosiaga o lona mafaufau e mafai ai ona lavatia le tetee atu i meaai ia ua masani ai. Ia. A o meaai o lea e afaina ai le soifua o le tagata mai suka ma le toto maualuga. E i ai foi le aoaoga e faapea o mea nei o le tausami meaai fualaau e fofo ai le faafitauli. Atonu e sao pe afai e faamanino le vaega lea. Aua e le o fualaau uma e lelei mo le mai suka ma le toto maualuga. E le o fruits uma foi e lelei mo le mai suka ma le toto maualuga. Ae lelei lava la le susu mai i le Aso Tofi, taeao, ia ona faamanino lea o vaega ia, ia ma mafai ai e le tagata o lo o aafia i le mai suka ona faataitai i vaega ia o le polokalama, ia ona faaauau ai lea mo le 12 vaiaso seia oo ina lagona e le tagata lona suiga. Ia. Pau ou lave fau a faaauau ua ou avatu lava lou mafaufau i le ta polokalame i le ta mataupu. O le o au e le i leva ona taoto au i le fatu. Ae o le A1C i lau appointment i le vaiaso na tea nei, 7.2. e le o tulaga lelei, e le o foi lele i le faitau mai, fai mai a lau fomai ia te au e le o e feololo, e le i oo i le tulaga foi sa tatau ona i lalo o le 6 i se tulaga faapena. Ae pei o le tulaga faafogafoga mai la le atunuu, leaga lea ua tatalanoa faafomai mo mea o numbers ma mea faapena. Ae o le taua pei ona fai atu lau afioga i le alii fomai, tasi lenei mataupu sili ona taua o le soifua, aua e le mafai ona tatou toe talanoa i polokiki, tatou talanoa i isi mataupu pe a feoti tatou. E le mafai foi ona tatou talanoa mamai i mea. A o le taua la o le ta faatalanoaga i lenei afiafi, o se avanoa lelei le aso, o le 7 le a le taimi lea taeao? O le 7 le taeao po o le 7 le afiafi? O le 7 le afiafi taeao. Ia. 7 le afiafi. Lelei, Samoa a o e faafogafoga mai a o faasoa mai foi le susuga i le alii fomai i tulaga o le soifuaga o le ola nei, e taua. A faapea o lea o tatou uma i Carson, Compton, o i Lakewood, o Long Beach, tatou te iloa uma le Ekalesia Aso Fitu i totonu o le ai o Compton i luga o Santa Fe, i luga o Santa Fe Street. Ia, e tele ina maua, lea la e tele le taimi faatautau faapea o le 7 i le taeao e toatele le aufaigaluega. Ia, lau susuga i le alii fomai, se i le a le uiga le tau foliga atu, ia e pai o le lea aumai o le dietary le a foi le diet lea aumai, e tai tutusa ma le tau foi le tau e outou ekalesia le vaega o le vegetarians. A lea la ua e taua, e le o fruit uma e aoga mo le suka. Se i e tau talatala le eseesega o le a foi o le vegetarians ma le tulaga lea o le meaai tatau e talafeagai ma le ma faamai le pisi. O le tagata le vegetarian Tuilaepa vaeane le faafofoga le atunuu, e saoloto lava lana tausami ia i so o se ituaiga vegetable ma so o se ituaiga fruit. A o le tagata la lea e mai suka, e highly recommend o mea o leafy greens e tausami ai. Lona uiga o ituaiga vegetable foi lele e lanu mea mata. Ona e i ai vegetable e malosi le masoa, e pei o le maukeni, e pei o le taga, ia, faapena foi la i le tele o tatou mea tausami ia i lalo o le palapala. Ia, e malosi le masoa e pei o le pateta, e pei o le talo, e pei o le ufi. Ia, o maoi na o tatou tagata, a o ituaiga root crops lena, e matua leaga faia ai le suka, ona o le tagata lea aafia i le mai suka, e le tatau ona tausami i se meaai e i ai le masoa. Ia, e le tatau foi ona tausami i le meaai e tele le falaoamata. Ia, ae silasila la le tausami e tatou tagata. O le falaoa, o le panikeke, ia, o le sua alaisa, o le koko alaisa, ia, o le sua fai. E fai o le sua malie o le fai, a o le malosi o le masoa la e tuu i ai totonu. Ia, o le faausi, ia, ma meaai Samoa uma nei, e pei lava ona fai atu. Tatou te le tau maualaloina taumafa a Samoa, taumafa ma tausaga a Samoa. Ae afai e te le gasegase i le suka, e leai se mea e taofia ai ia le tausami ia. Ae afai loa ua i ai le condition o le pre-diabetes po o le suka, ia, e sui atoa la le ituaiga tapenaga o le mea tausami. Ia, mo le tagata na lona lua. Ia, e highly recommend ia fruits e pei o berries. Ia, faatasi ma le apu mea mata, green apple, o le apu lanu mumu, ia, o le pea lanu mea mata. Ae le tatau na soona tausami i le fai, o le esi, o le fala, o le meleni, o mea na e matua suamalie a. Ia, e lelei mo le tagata vegetarian e le mai suka, ae le lelei mo le tagata mai suka. Ia, o le eseesega la lena, Tuilaepa, o vaega ia ta te faasoa ai. Ia, aua e fai mai isi, e ke vegetarian loa e le koe mai suka. Ia, e leai se mea i ai le vegetarian ia e tausami saoloto i le tagata e le gasegase i le mai suka. A o le tagata lea ua aafia i le mai suka, ia, e faatulaga lelei vaega ia. seia oo ina toe nomo le tino o le tagata, aua o le aoaoga lena lea ua silafia. E toe faaleleia e le tino o le tagata le tino o le tagata pe a sao mea tausami e taumafa ai, ia ma ona faaaogaina. Ia, ma e tapena le tino o le tagata ia i le foafoaga a le Alii, e fofo ala mea i le tino o le tagata pe afai o lena e sao lau mea na e tausami. Malie, malie. Ia, ae a sese la, ia, ona tele ai lea o isi aafiaga ma gasegase la nei o faamai le pipisi. I le foi lele i suesuega i nei mau tausaga e tele, e pei se i e ala ona aafia, ona o le mea lea o le lē pulea lelei o mea tatou te tausami ma ai ai. Ia, ma tatou vaai ai lona aafiaga i o tatou tino mo tatou tagata. Doctor, e le sese la tatala le fai atu. So le o le agasala le mea o le manao o le tino a, le manao i mea ai. A, o le tele ia le fai. So ia o fesilia i le vaega lea. Manaia ia o le tali a le alii Minisita o le Soifua Maloloina i le fono a le Palemene. O le amataga o mea nei o le taumafai e tetee faamai le pipisi ma mea o faamai eseese i totonu o le atunuu, e afua mai luga o le laulauai. E amata mai le laulauai o lou aiga. O le faaitiitia o masini faamamatoto po o le vaega foi e fai ai mo mea o dialysis. Lea tonu lava lea ua ta talanoa i le aso. Lea ua ta talanoa ai i le aso. O le tuuitiitia o mo mea o masini o dialysis ma i latou e feagai ma mea o tulaga faapea. O le ituaiga polokalame la lea o lea e moomia e le tatou atunuu. Lea tonu lava la lea ua ta talanoa ai i le aso. Le a se fesootaiga lelei o lou oo mai i ma talatala le polokalame lea. A o faafogafoga mai le tatou atunuu, aua e toatele lava le au faafogafoga ma le au faalogologo mai. E mafai na link le ta polokalame lea ua ta talanoa i le afiafi nei i se tulaga faa le Malo, i le faafogafoga mai foi a le Palemene, e le na o le Malo Tutoatasi. Tutuila ma Manua, e te silafia pe ua lavasai le talanoa, e i ai le polokalame a le e i ai le polokalame a le life insurance ia i matou nei. O lea ou te i ai i totonu, ou te le o faataua le insurance, ae ou te I'm one of the members. E le e talia uma ia ia territory ma Amerika atoa. Ae le talia ai le tatou Malo mai Amerika Samoa le territory. Na ou fesili lea i se tasi foi, o le a le mafuaaga? O le mafuaaga tonu lava la lea ua e aumaia. E le ona o le o le foi o le percentage, o le ratio o mo mea o tagata i le gasegase lea. Ou te le iloa po o e maua ai, a o faafogafoga mai foi le au le vaega ia latou te take ina le life insurance lea. E taua tonu lava la i le mataupu lea. Se i e talatala le vaega lea i ta agai muamua i le tala lea a le Minisita o le Soifua Maloloina, e amata mai i le laulauai o lou aiga, i lau mea taumafa, i le tautega, o mea uma faapena. Se i ta amata mai i le mea, e moni le faamatalaga lea a le Afioga i le Minisita. Ou te matua faasaoina le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Silasila foi Tuilaepa, o le gasologa o le soifuaga o le tagata soifua e afua mai lona aiga. O mea e vaai ai, o mea e faalogo i ai, o le aoaoga e molimoli mai e matua ma tagata matutua. Afai lava la e tupu ae le tagata i lona aiga ma vaai i le laulauai e na o taumafa e lelei mo le tino. Ia. E ola ae foi la fanau, e tausisi lava la i le tulaga lea. Aua e pei faataitaiga o lou toalua, ia o ona matua e vegetarian. Ia, e ola ae foi la lou toalua ia e vegetarian. Ona o la e afua mai i le laoai ai lea. Ia, ma o i la, lea e fai ai faaiuga a le tele o tagata soifua, ona o le vaaiga lea mai totonu o lona aiga. Afai lava la e talia e le aiga ia ituaiga taumafa o lea tatou te iloa e afaina ai le tino, e soifua foi la le tagata ma lona iloa, ia, e le afaina tele mea tausami na, aua o lea na vaai o la e faaaoga e tagata o le aiga ma latou taliaina. O le vaiaso lea na tea Tuilaepa sa launch ai le polokalama lenei o 10,000 Toes i Samoa, sa lalamua ai ia le Ekalesia Aso Fitu e ala i lana Peresetene ma le Afioga i le alii Minisita o le Soifua Maloloina. O lona uiga, o lea ua soo faatasi le Malo ma le Ekalesia ma tagata uma ina ia faatinoina le polokalama lea. Ia ma e le faapea foi lea seiloga o le tagata e aso fitu faatoa agai i ai le polokalama. Leai, o le polokalama e mo so o se tagata e manaomia le fesoasoani i le mai suka ma le toto maualuga. Ia, ma e sa ma faasoa ma le Afioga i le alii Palemia i le 6 masina talu ai le polokalama lenei. Malie. O lea la ou te faafetai o lea ua amata foi lea amatamea ia le faigamalo a Samoa ma le Ekalesia i Samoa ina ia launch ma amataina le polokalama ia ma faaauau ina ia oo i ona ooooga. E le gata la na fai mo mea o free screening, health checks, a ia oo la i le mea lea o le treatment po o le togafitiga, aua o lea tatou te talanoa, e ese le prevention po o le puipuia, ese le togafitia po o le treatment. O le vaega la le polokalama lea e faaaogaina i le taimi lenei, ia e ese lava la le vaega o le o aoaoga ina ia puipuia le tagata mai le oo i aafiaga nei i le mai suka ma le toto maualuga. A o le vaega taua la lea la faatino i le po a taeao i nei Compton, lea foi ua faatinoina i Amerika Samoa. Ma e tatau foi la ona oo ia le galuega o lo o faia e le misiona a le Ekalesia Aso Fitu ma le Malo o Samoa i le treatment o le mai suka. Ia, aua o le mea moni, o fualaau ma tui le insulini e aumai le falemai. Ia, o le mea foi lea e tau e tatou o le temporarily fix. It's a temporary fix. Ae le tatau ona faamoemoe i ai le tagata i vaega ia, e tatau ona saili le avanoa e mafai ai ona reverse le suka ma le toto maualuga, ae soifua fiafia ia ma umi le soifua. E taua le mea lea e te talanoa ai i le insurance. O le tausaga e 2013 sa ma agai mai ai Hawaii ma nisi o le Kapeneta a le, a o i ai le Kapeneta a le Afioga i le Kovana ua failangi le folauga, le tootoo o le tofa ia Lolo Matalasi Moliga. Malie. Sa matou fono ai ma le Kovana o Hawaii i le tausaga lena 2013, ma taumafai ai ina ia faaagavaa Amerika Samoa i le polokalama o le medical insurance i Hawaii. Peitai ane, sa saunoa ia le Kovana a Hawaii i le taimi lena, ma faapea mai, ia, e tuu le avanoa i taitai o kamupani insure sa i ai. Ma e latou te le i taliaina le talosaga Amerika Samoa ina ia faataga na insure tagata mai Amerika Samoa, ona o le maualuga o le pasene o tagata e mamai ma gasegase. Ia, e taua la le faasoa lenei Tuilaepa. Malie lava. Aua o le fesili, o le a le mea a le faigamalo Amerika Samoa e fai i le mataupu lenei? Ia, lea la e taua ai le mea lea e te saunoa i ai. Aua a tau atu loa le tagata e sau mai Amerika Samoa. Ia, ua amata ona le fia talanoa ia tagata ia e faia ia mo mea o insure. Ona o le mea lenei o le insurance o le risk management. Ia, i le vaaiga la faatagata pisinisi insure, e high risk tagata nei mai Amerika Samoa ona o gasegase nei. O lona uiga Tuilaepa, e i ai le taimi e faapea mai ai lau insure, e le mafai ona insure oe seivagana ua matou vaai i lau ripoti, lau health clearance mai le falemai. E leai ni gasegase e te maua ai. Manatua o kamupani insure ia pau lava le mea o le saini le tagata totogi lana premium. E le require ina se medical clearance. A o lona uiga la, afai tatou te oo i le tulaga lena, ia, e le toe faigofie la i tagata, aua a fua atu le suka e maualuga le A1C, aumai le ripoti ua leva o gasegase le mai suka, ia pe aafia foi le toto maualuga. O lona uiga, e teena le talosaga, ia pe maualuga foi la le premium, aua o la e silafia, e le o le soifua o le tagata lea. Ia, Ae maimau le ola ona gau ai lea o le kamupani insure. Insure. Moni Ia, le. O le mea foi la lena Tuilaepa ua ala ai ona faatulaga lava le Medicaid program a Amerika Samoa i lana state plan la i ai. O la ua tuu le avanoa ia Amerika Samoa ia e faatulaga ai le faatinoga o le latou polokalama. Seia vagana la i latou o lea agai mai Amerika ma alaala i Amerika, o tagata foi e sitiseni po o tagata permanent residents, ma i latou ua talia faale-tulafono e setete eseese. Ona agavaa laia lea i polokalama e aofia ai tagata e maualalo le tamaoaiga, low income, ia, ma isi polokalama e fesoasoani ai isi falemai private medical center pei o falemai a ekalesia, ia o falemai a faalapotopotoga tumaoti, ia, pe faaaoga foi le Medicaid program, Medicare program a le setete. Ae moni lelei le mea lea e te saunoa i ai. Ae o le taunuuga lena o lo tatou atunuu e agai mai Amerika, pe afai tatou te lē faaeteete ma vaai totoa i aafiaga nei, o le teena o talosaga e mafai ai ona fai ni medical insurance. Ia, pe teena foi le talosaga i ni life insurance, ona o aafiaga o gasegase nei. Taua tele, Doctor, o le vaega lea o le tulaga lea ona e taua le fesootaiga o le Iunivesite a le Ekalesia i Amerika nei. Ona e tasi lenei atunuu e i ai lava lo naunautaiga ia tau maua ni avanoa, aemaise lava taatia ia lo outou Malo i Sasae, ona o le latou faamalu lava o le Malo tele. A o le Malo Tutoatasi, i ni auala foi e mafai ona link mai ana i nei, aemaise foi le soifua maloloina. O lea na e taua ia se, e i ai se taua o fesootaiga ia ma le falemai tutotonu a le Ekalesia, e mafai ona i ai fesootaiga ma le falemai tele a le tatou Malo Tutoatasi. Tuilaepa e, o loo foi lea ona o tulaga ia o galuega faamisionare ma polokalama a le falemai Loma Linda i atunuu o le lalolagi. E leai foi la se mea la ese ai Samoa. Na pau lava o le fai o le talosaga pei o le talosaga lea na fai e le afioga i le Palemia ma le afioga i le Minisita. Ma ua i ai ia sui o le falemai a Loma Linda ua faia le fesootaiga ma le tatou faigamalo. Ia, ma ou te manatu au ia, ia aua ne i gata i na o Loma Linda Medical Center. Ia tatou sailia uma falemai, e le gata o falemai a le Ekalesia Katoliko, falemai a le Ekalesia a Iesu Keriso Tau Paia o Aso e Gata Ai, ma falemai uma a le Ekalesia Papatiso. O falemai uma nei, e i ai lava vaega o latou tamaoaiga po o latou paketi e fesoasoani ai i falemai pe a manaomia le fesoasoani mai i atunuu o le lalolagi. Ia, peitai ane, e ala ona le fesoasoani, o le le faia o le mea lea e fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e te tuitui, e te saili, e te aisi, ia, ona tatala lea ma toina atu ia te oe. Aua e le mafai ona iloa e latou foi o taitai o falemai nei, ia mataupu oga o lo o aafia ai ma manaomia le fesoasoani, pe afai tatou te le saili. E pei foi la ona ou saili au ia i polokalama nei e leai se tupe o faatinoina ai. Ae faaaogaina lava la ia loto tamaoaiga e ta te sau ai Amelika e fai le sailiiliga, ona e taua ia te au o tatou tagata, ma faamautu ai le sootaga lea ma le faigamalo a Samoa ma le faigamalo a Amerika Samoa. Manatua Tuilaepa vaeane le faafofoga a le atunuu, e le mafai e se faigamalo ona faamalie uma faafitauli o tagata o se atunuu. Malie. O le avanoa la lena e ofi atu ai polokalama ekalesia, faalapotopotoga tumaoti, e milo faatasi ma le Malo e fesoasoani i ona tagatanuu. O le mea la lena lea lea ona sese isi tagata fai mai, ia, o mea uma lava e fai e le Malo. Ae leai, e leai, aua o le fesili o ai le Malo? O tatou uma o le Malo. Ma e tatau ona tatou galulue soosootauau ma limalima faatasi e saili polokalama ma auala e mafai ai ona fesoasoani ia tagata nei mai fafo i Samoa, i so o se manaoga e manaomia e o tatou tagata. Pe afai lava la e talitonu tatou tagata e faasoa le tamaoaiga po o alagamanuia ia i le mataupu tau soifua maloloina, ina ia manuia tatou tagata, o le manaia ia. Ae silafia alii Tuilaepa vaeane le faafofoga a le atunuu le mea alai lavelave isi mea a tatou. O le mea foi lele a tau atu le tagata ua mai a lau faapea le isi, ia kua e se i oki isi ngā toeaiina leaga e kele Se i alu atu ai, se i alu atu ai ia ma le fakiga taliga i ioe, i mea a le nuu ma a. E leai se uiga foi o tatou tagata faapea, talofa se toeaiina, tatou suea le fofo. Ioe, ma vaai po o le a le vaifofo o le faafitauli o se toeaina e umi ai le soifua. Ae peiseai o uiga na o isi a tatou tagata e ala ai ona le, na le taunuu isi mea ia e taumafai e fai. Ia, ona e manatu faapito lava latou ia na o latou. Ia, afai lava e leai se isi o le latou aiga o gasegase, ia faitalia ai le lalolagi la e mamai ma gasegase, sue le mea e ola ai le Initia ia. Ae le tatau ona faapena le mafaufauga o tatou tagata. E tatau ona tutusa talitonuga o tagata o tatou uma o Samoa, o tatou tagata kerisiano, o tatou o le aiga, ia fesoasoani le isi tagata i le isi tagata. Moni, lau tofa pau, 10,000 toes. 10,000 toes. Le a mea le faapea ai 10,000 fingers? Le a le mafuaaga ua faaigoa ai? O le a se aafiaga o tamatamai vae i le faamai ua mafua ai ona faaigoa le polokalame o le 10,000 toes? Tuilaepa vaeane le faafofoga a le atunuu, o aafiaga o le mai suka, e muamua lava amata ona maini tamaimai vae. Amata loa lea na pe le tamaimai vae ma aveese le tamaimai vae. Mai faamaumauga ia le Pasefika ia i latou o lo o togafitia i falemai o atunuu o le Pasefika. E i ai le taimi e 10,000 tamaimai vae e aveese i le aso e tasi. Le aso e tasi. Ia, ma o le mea lena na faaigoa ai le polokalama o le 10,000 tamaimai vae, ia sefe tamaimai vae nei 10,000 ma sili atu. Ia, aua e oo foi la ia te au ia le savaliga ma le mai suka, ia sa masani ona faalogoina le, le mea Ini mai. Vae. Ia sa ou faapea lavea au statistic lena o i latou e aveese tamaimai vae, a lea la ua ou faalogo atu, ua sefe ou tamaimai vae i le polokalama lenei. Ia, afai la o oe le te mai suka le maua le ta faasoa, lea ua amata ona e faalogo mainiini ou tamaimai vae po ua amata foi ona e le lagonaina pa e tago e ini. Ia, ua tatau ona e agai mai le polokalama. Ia, po o fea lava le te maua mai ai ia le ta faasoa. Ia, ona mafai foi lea ona refer oe ia Vaaoao, ia ma nisi o le Ekalesia Fitu i Samoa, ia, o i latou o lo o i Amerika Samoa, o lo o i ai foi le au galulue, ia lea ua amata Amerika, faamoemoe o Setema amata ai Aukilani i Niu Sila. Manaia. Ia, ma faasolo atu lava i Ausetalia, ma nofoaga o lo o i ai tatou tagata Samoa. Ua lelei foi lea, ua manaia le ta polokalame i lenei afiafi. Ia, o le a fai foi ma au polokalame tauave i aso uma ou te tautua ai. Aisea? Ia, leaga o lea e foliga mai o le faamai e common i le tatou atunuu. Ia, o lea lava ta te talanoa, a o lea ou te vaavaai atu lava i mo le anoano o tagata ia e talanoa mai. Ia, o le toatele lava o latou e lavea i le mai. O le a sau fautuaga mo le aso a taeao? E tatau ona Samoa a maua le avanoa o le ma te faatalatalanoa ai. E i ai se isi fonotaga i tua atu pe na pau lea o le fonotaga mo taeao mo le silafia e le atunuu faamolemole? E mafai ona faatulaga se isi polokalama a Tuilaepa e fua i le manaoga o le atunuu, aua ou te i nei mo le isi 2 vaiaso. Ia, e mafai lava la ona faatulaga ia polokalama foi lele pe a talosaga ia se ekalesia o se faalapotopotoga. Ia, o le taua e i ai se nofoaga foi lele e fai ai le polokalama. Ia, ae afai foi e talia e toeaiina o le Ekalesia Aso Fitu Samoa i Compton le toe faia o se polokalama i le vaiaso fou ma le vaiaso o Tui Ona Tua i nei ma agai mai tagata. Ou te augofie na pau lava le mea taua ia te au, ia i ai se nofoaga e fai ai ma i ai tagata e fai agai le polokalama. Ia, a o le tautoga ia ua ou faia e au ia ia te au. Ia, e fia faasoa ia ia le meaalofa a le Alii ua aumai e ala i le aoaoga i le polokalama o le 10,000 Toes, ia po o le 10,000 tamaimaivae faatasi ai ma ma sailiiliga a fomai o le Ekalesia Sefito o le Toe Afio Mai, ina ia fesoasoani ai i le tatou atunuu. Malo, faafetai. Ia, a o e taua toatele i latou o lo o faafogafoga ma afai e toe maua se isi avanoa Samoa, o lau o le matou ekalesia o lo o matou faaaogaina le Ekalesia Aso Fitu i le latou malumalu matou te tapuaia seia o matou talanoa. A faapea e maua so matou avanoa e tuufaatasi ma se isi ekalesia, ia o le a logo atu lau susuga, ona e taua o avanoa le aumaua ia, ia aemaise lava, ia e pei o le faamai lava lea o lea o lo o ogaoga lenei faamai o lo o aafia ai o tatou tagata. E le i, o lea e nai minute e totoe o le ta faatalanoaga, pei ona fai atu, ta te oo loa i mataupu faapea, e leai se mutaaga e le faailogaina se taimi. Ae ona o avanoa muamua, te i e i ai nisi vaega o le polokalame lava lea o lo o e manatu mo le silafia e le atunuu, ae e le i avatua nai au fesili ia e ese mai le ta polokalame ma le faaaloalo. O le atoaga ia o le polokalama Tuilaepa e agai ai ia finagalo o tatou tagata o le faatinoga. Ia. Ia, o le mea la lena e lelei ai la le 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 faa, le faataunuuina o le faatinoga, ona fesili lea o tagata i le mafuaaga e alai ona fili tagana ia ituaiga fualaau faisua e faaaoga, ia ma le ituaiga salati e faaaoga, ia ma le mea tausami e faaaogaina, ona o mea ua uma ona saili e fesoasoani i aafiaga o le tagata o lea o lo o mai suka, ma mafai ai ona toe gaoioi vaega o le tino o le tagata ua aafia ona o le mai suka, ina ia mafai ai ona reverse le mai suka. Yeah. Malo, faafetai. Samoa lea ua outou faafogafoga, o le taua o lenei mea ma te taulogologo ai. Ia, ona o le faamai o lo o aafia ai le toatele o tatou tagata. Ta te toe pai me faauma i ai ta polokalame. Ae lau tofa i le alii fomai, lau tofa Pau, faamolemole. Ona o le mataupu o lea e ogaoga e le gata o totonu lava o laueleele o le Malo, Faigamalo Tutuila ma Manua. O le mataupu o lea pei o lagalaga ai manatu e le gata i totonu o Tutuila lava ia Manua, ae pei o le Pasefika ma le lalolagi atoa. I le mataupu lea o lo o i le eliina o le aliitai i le 33 miliona acres lea o lo o faapea o lo o avatu ai le manaoga o le Peresetene ma le Malo tele o Amerika ina ia mafai ona faataunuuina ai ia ni sailiga, e le gata o sailiga o le eliina o le aliitai o tulalata i le, aemaise lava Faigamalo Tutuila ma Manua. Le a sou finagalo i lea vaega? Ma le faaaloalo. Welcome. How can I assist you today? You can say service link, roadside assistance. Tuilaepa vaeane le faafofoga i le. Oia. This is an emergency. Press the SOS button now to connect with help. Vaeane le faafofoga a le atunuu i le mea lea e te fesiligia. E matuai ou teena ia le fuafuaga lea a le Malo o Amerika ina ia eliina ia le manava o le eleele i ogasami o Amerika Samoa. Ia, o le mafuaaga, e 4 tausaga sa ou faigaluega ai i le ofisa o le Kovana Amerika Samoa, i le ofisa e faapitoa lava i mataupu tau faavae. Ia, ia faatasi ai ma mataupu i le va o Amerika Samoa ma le Malo Feterale. Ia. O lo o manino ma malamalama ia le tulaga o mo mea o feagaiga sa faia. Ia, o feagaiga foi lea e taua e au o le feagaiga o le 19, o le 1900 le va o Tutuila, ia ma le Malo tele o Amerika, ia ma le feagaiga o le tausaga e 1904 i le va o motu o Manua sa sainia e Tuimanua Elisara, ia ma le Malo o Amerika. O feagaiga nei Tuilaepa, o lo matua manino ai ia le responsibility a le Malo o Amerika e puipui ia le gataifale o Amerika Samoa, o le vaomatua, ia o aganuu ma agaifanua, ia o aiatatau o tagata soifua. O le fesili ou te faatuina i le mataupu lea a le Malo Federale o Amerika, o le eliina o le manava o le eleele i ogasami o Amerika Samoa, se gaioiga e puipuia ai ia alagamanuia ma mea totino o tagata Amerika Samoa. O le tali ia ia, e leai. Ioe, o le mea moni lava pe afai e moni sailiiliga i aafiaga o le eliina o le manava o le eleele o ogasami o Amerika Samoa, ua o latou faatamaia. Malie lava. Ua latou faatamaia ia vaega o alagamanuia e puipuia i lou lea talitonuga i lalo o maliliega soofaatasi o le 1900 ma le 1904. Ia manatua foi la a vaai i le tulaga o mataupu ogaoga i va o faigamalo, o le tuuina atu o le Malo o Amerika Samoa, le tuuina atu o le falesefulu ma le motusa i Amerika, e le o se gaioiga sa faia foi lea faamalosi. Malie. Ia, po o le mea foi lea e tau o le annexation. O le mea lea na fai, o le mea tau o le treaty, o le treaty. O le maliliega foi lele pei o se feagaiga faaleaiga ma se maliliega faaleuo. Kai pei o le Treaty of Friendship a New Zealand ma Samoa. Mo'i lelei, mo'i lelei. O le treat i le va o atunuu e lua. A o lea la ua ese le mea lea ua i ai. Ia, ua sao ai le mea foi lea e fai e tamaiti i le taimi o le Halloween. Ua le treat le mea, a ua trick. O lou lea talitonuga na o au. E pei se ia o lea ua trick e le Malo o Amerika ia Amerika Samoa. E pei se ia o lea la faatogafiti le faiga o le mea lenei. Ma aumai ai la le manatu lea e pei se ia sili le tamaoaiga ma le tupe nai lo le soifua o le tagata ola, ia ma le livelihood po o le aafiaga i mea ola o le sami, tulou le faafofoga a le atunuu aemaise o le siosiomaga faalenatura lea i totonu o le gataifale. O le tai le vaega lea, Doctor, faamolemole, e tau le a sau vaai faalemafaufau i ai fesootai ma le goto o le vaa foi lea Wainanui e po o le a le igoa o le vaa a Niu Sila lea e goto i gataifale o Safata 2. E tai pei e foliga faapena i le faaleagaina o le gataifale. E tau faapena se vaai i le manatu lea ua manatu ai le United States mo le gataifale o Tutuila ma Manua. Ia, manatua foi la Tuilaepa e o le suesuega foi ia tagata scientist e foliga mai e le tutusa ia mea ia e lua. Ia, aua o le vaa ia, afai e aveese le suauu ma vaega e aafia ai le gataifale, e mafai lava ona faaaoga le vaa lea pei o se aau foi lele faaopoopo. Ia, a o le mea lea tatou te talanoa ai o le matua eli, eli ese o le alititai. Ioe, ia, ma le manava o le eleele, tulou a le faafofoga a le atunuu mai o Gasami ia. Ia, e matua tele lava lona aafiaga. Ioe, ia, aua afai e afaina ai ia mea ola o lo o ola i totonu o le gataifale, e afaina ai ma le soifua o le tagata, aua tatou te le o iloa po o a ia aafiaga alualu mamao. Malie lava. Ia, ma e le mafai ona tatou iloa i le taimi lenei, e faatoa fua mai le isi 5 tausaga pe 10 tausaga, ma isi augatupulaga amuli, ia, ona faatoa tatou iloa lea. Ia, ae pei lava ona ou faailoa atu, i le vaaiga ia lata mai, e le tatau ona faia lea, e le tatau ona faia lea mea i ogasami o Amerika Samoa. Aemaise la, a silasila lelei i le tatou economic exclusive zone foi lele lea e fai ai ia tuaoi i le ogasami i le Pasefika. E tele ia o le overlapping o ogasami nei atunuu o le Pasefika. Malie. Ma e le na o Amerika Samoa la e aafia ai, e aafia ai Samoa, e aafia ai Lalotoga, e aafia ai Niue, e aafia ai Fiti ma Toga, ma atunuu uma ia e latalata ia Amerika Samoa. Ia, o tagata ia e malamalama le gataifale. Ia, po o le a lava le mea e eli i le nofoaga lenei, e ave uma le taetafe i le mamao tatou te le malamalama ai ma aafia ai si ogasami. Ia, ma isi nofoaga, ona tele ai lea o le lavelave. Ia, ma oo mai ai faigatā ma puapuaga i o tatou tagata po o fea lava o gasami nei, e lata i le mea lea e eli ai le, e eli ai minerale nei e saunoa le Peresetene o Amerika ma i latou o lo o i tua o le mataupu lenei, e latou te elina mai. Afai lau afioga i le lau susuga i le alii fomai pau i le tulaga a faapea la o le a tetee Amerika Samoa i le faaleagaina o ona gataifale, e i ai se mafaufauga foi lea e ono faaletonu ai ia le avea o Amerika le Malo tele ma faamalu e malu i ai ia le territory. O le mataupu lenei a Tuilaepa e le o se mataupu faigofie aua o lea la o le a fesiligia. Po o le a tonu le malosi o le feagaiga lea. Malie. Le tuiti la lea lea tatou te talanoa i ai. Ia, i lou talitonuga, e tatau lava i le Malo o Amerika Samoa ona faia le petition e saini uma ai tagata latou te teena. Malie. Ona ave lea o le petition lea i le Peresetene o Amerika e tau i ai ia finagalo o tagata Amerika Samoa. Afai la e le talia e le Peresetene o Amerika, e tatau ona ave le mataupu lenei i le Tulafono po o le Supreme Court a le Malo o Amerika. E faatalanoaina ai le vaega lea, aua a oo loa ina aafia aiatatau o tagata, ia, ona ese lea o le tulaga o le mataupu i lou lea talitonuga e tatau ona i ai. Ma e le tatau ona tuu tuu ai faapea le mataupu lea na ona faatalatalanoa ae le oo i le mamao lea. Malie lava. E tatau lava ona fai le tapenaga a tagatanuu Amerika Samoa ma i latou o lo o alaala i Amerika Samoa. Ma e tatau foi ona agai mai taitai ma Malo o le Pasefika ma tagatanuu o le Pasefika e tuufaatasi le petition lenei e ave e teena ai le mataupu lenei a Amerika. Afai o Amerika o le atunuu o lea e lalamua i le puipuiga o aiatatau o tagata. Malie. Ia, ma siosiomaga o le lalolagi. E tatau lava ona toe vaai totoa ia le Peresetene o Amerika ma le taupulega i vaega ia ua ta faasoa i ai ma tautalagia i le afiafi nei. Malo faafetai. E taua tele ia le vaega lea ua talanoa i ai lau tofa i le alii fomai, lau susuga i le alii fomai. O le a sou silasila i le faigamalo a le Malo Tutoatasi e ono tuu mai le tauau latou te lagolago faatasi a o le i apaapa atu le Pasefika, a o Samoa i le Samoa ua le a se tulaga o i ai i le taimi nei? Sa ou vaai nei i ata o le feiloaiga o le malaga a le afioga i le Kovana o Amerika Samoa i Samoa. Okay. Ia, ma ou te iloa la o se tasi lea o vaega e tautalagia ma tagofia i se fonotaga a lata mai le va o taitai o Malo e lua. O le mataupu lea le seabed mining. Ma e tatau foi ona lalago Samoa ia Amerika Samoa i le mataupu lenei. Aua e pei ona faailoa atu, e le na o Amerika Samoa ma ona tagata ma ogasami e aafia ai i le vaega lea, e aafia ai foi ma Samoa. Ia, ma e afai la e toatele tagata latou te teena le taumafaiga lea, e tatau foi la ona silasila le President o Amerika ma talia. Talia. I le finagalo o tagata, aua o le Malo lava ia faatemokalasi a Amerika ma atunuu temokalasi o lo o mulimuli i faiga faatemokalasi a Amerika, e taua le finagalo ma le mea e mananao ai tagata soifua. Lau susuga i le alii fomai, pau o oe o le tagata fai pisinisi. Ia foi ua e galue i lea vaega e i ai le polokalame lea ua ta talanoaina nei, tasi lenei polokalame sili ona taua. Ae na e agai atu foi na e tamoe i le faiga palota i le tatou i le Malo Tutoatasi. Ia ua e le faapaleina. A o le mea o lo o matauina, e le o mapu ai lau galue e le gata i totonu o lou itumalo, toatele tamaiti o lou itumalo, lea na ou vaavaai atu ma matamata atu, o lo o na e aumaia i totonu o le Malo Tutuila ma galulue i totonu o le faleia. Le a sou finagalo ua le mapu ai lou finagalo ina ua maea le palota ae faaauau pea lau galue e te tautua mo lou itumalo? Tuilaepa ua ou iloa talu ona uma le palota i le 2021, e le seiloga e avea oe ma faipule ona faataunuu lea o manaoga o tagata. Aua foi la o le mea lea ua iloa, e faatulafonoina le paketi o le Malo o Samoa. Po o le a lava la le tele o manaoga a lou itumalo, afai lava e le lava le paketi e fai ai, e le mafai ona faatinoina manaoga o tagata. O le ala foi la lena o lou aapa i fafo atu o le Malo o Samoa, e pei foi o le malaga lea e malaga mai ai nei, ia, e saili nisi o fesoasoani mo le itumalo. Ua uma ona matou talanoa ma le Palemia ma le Minisita o le Soifua Maloloina, e fausia le falemai i lou fanua tumaoti i Samatau. Ua uma ona faatulaga lou fanua. Lea la ua fai ai le fono faavae a Samatau ma Falelatai, o lea ua maea mai Umusa le masina fou. Ia, a o le isi vaega o le eleele, e fai ai la le falemai lea e finagalo i ai le Palemia, ia, ma le alii Minisita. O le ala foi la lena o lau talosaga na ave i Loma Linda, pe mafai ona agai atu ni fomai e fesoasoani e faatinoina le auaunaga, ona lea sa faafofoga i le saunoaga a Mituanai i le fono a le Palemene. E i ai le falemai i Savaii, ae leai se fomai e fai mai galuega a le fomai i le telefoni. Ia o fea ni mea i lalo o le la Tuilaepa? E aumai tagata, e aumai tagata e manaomia le fesoasoani ae fai le auaunaga i le telefoni, o fomai e i ai la latou code of ethics e fesoasoani i tagata nei ma o e faatino galuega i tagata mamai. Malie lava. O lea la sa ou fai i le Palemia ma le Minisita, pau lava le mea ou te manao ai o le fau o le matou falemai. Ae o le a ma sailia ma lou uso matua lea o te leai Christian Ausage, ia isi fesootaiga e mafai ai ona ausia ia le faatinoga lea. E oo foi la le polokalama lea o le 10,000 dose, ia la ua amata foi sa matau, ou te foi atu loa i le ogatotonu o Aukuso, ia launch loa le polokalama a le matou itumalo. Ia, ma faagaioi ia le polokalama lenei ma fesoasoani i tagata. O le mea moni lava la foi lea Tuilaepa vaeane ia ou ao. E i ai tagata, e i ai tagata e fia o faafaipule, ae le o se latou na valaauina e mo tagata. Malie lava. O le mea la lea ua ou iloa, o le tagata ia, o lona tagata atoa na fau e le Atua ina ia galue mo tagata pe i ai se taui pe leai. Ia, e faatino lava mea uma e manaomia e tagata o le itumalo, pe faipule, pe le faipule, pe leai se tofi. Ia, ae o le agaga e faatino ai, ia, ia manuia ia tagata. Malie lava. O le mea moni lava, Tuilaepa ma le faasoa, ou te foi lea vaavaai i le tulaga o le faitau o le soifua i le fua ia faale-Atua e pei seia atoa loa le 70 tausaga o le tagata ua foi lele ua agai i le tugamau. Ia, o au lea ua 55, lona uiga, toe 15 tausaga ou te aoga ai so o se tagata ona ou malolo lea. Ia, ma ua ou manatu, faaaoga la le 15 tausaga lenei. Ia, e fai uma ai lava mea e mafai ona aoga i tagata, a o lea e maua le avanoa e fai ai. O le ala foi la lena o le tinou ma le naunau e faatino mea ia mo le itumalo o Samatau ma Falelatai, o la e ou te iloa, e le faapea e le mafai ona fai, e mafai ona fai. It is just a matter of time e faatino ai, ae mafai ona fai. Ia, o lea foi la ua oo tagata i le tulaga o le omai Amerika Samoa faigaluega ai, omai Niu Sila, o i Ausetalia, ua vaai i aiga ua fau fale, faatau taavale, ia, ua faatau meafale. O le standard ma le tapulaa lena e tatau ona agai ai aiga i Samoa. Moni. O le tiute la o tatou e i ai sootaga ma tagata e faafaigofie ai mataupu nei, o le faatulaga o polokalama e agai ai tama fanau o le itumalo ma Samoa, ina ia agai ai, ma fai ai a latou filifiliga, ma le faapea mai, matua leaga tele taitai o le matou nuu ma le itumalo ma le leo ni polokalama. Ia, ae lelei le faapea mai, ua leaga au ia ia te au, tele polokalama sa tuuina mai, Ia, a o lau lava filifiliga ua ala ai ona ou le manuia. A, e tai pei o le faatulagaina o le Malo o Amerika lea foi e penefiti ai Amerika Samoa. Malie le, malie. O polokalama e agai mai fanau Amerika Samoa i le military. Ia. Afai lava la e le tauto le tamaitiiti fanau i Amerika Samoa i le military, o lana na faitalia, a o la e i ai le opportunity. Ia, aua o le isi na vaega o le malaga mai i Amerika, ia, o le agai atu i Great Lakes i le naval base la i ai le faauuga o le isi ou niece mai le vaega a le Navy. Ia, ma le faauuga o le isi foi ou niece mai Fort Jackson i South Carolina i le vaega a le Army. Ia, o le isi na mea Tuilaepa ou te tuleia lava ai i fanau o uso ma ou tuafafine, o tausoga ma tagata i Samoa, tulei tamaiti e o i aoga, tulei tamaiti e o i le Malo. Tele ia opportunities i Amerika Samoa. A o Samoa la, o le ala foi lena na ala ai ona tatou lalago le polokalama o le miliona, pei foi o le matou itumalo i Samatau ma Falelatai, e tele tupulaga aoaoina lelei ma atamamai, ae ua le mafai ona o i le NUS ma le University o le Pasefika i Saute, ona e leai se tupe, e le afford ina le pili, e le mafai e matua ona lavatia le tau o le aoga. O le mea la lea e taumafai e fai nei le Malo o Samoa ma le tele o tatou itumalo, provide le opportunity ma ia tele avanoa, ona filifili ai lea o le tagata ia, ma le tuuaina ai tatou nei taitai faapea e leai se avanoa na tuuina atu. Tai lau susuga i le fomai, tele ia o le tele ia o ni au fesili leaga o le ta taimi muamua, ae manumanu o lea ou te vaai atu o lo o taumafai mai le ta polokalame i totonu o lou sa. I le talitonuga o lau fesili mulimuli lea, ona avatu ai lea le te faaiua le ta polokalame i le ta polokalame na afua ai le aso. O le avea o Teleiai ma Taitaifono o le Fono Faavae. Le au le taua le e le o toe na mai le laina o le uso ioe toto tino ma ano ia te oe. A o le avea o Teleiai e pei o le contradict ma le vaai a le faipule o lo outou itumalo i le taimi nei i le tulaga e tatau ona umia e le faipule ia le tofi lea. A o sau vaai lautele i le lautelega o le polokalame lea ma le ma Fono Faavae ia. O le aso na taua la ta talanoa ia i lou itumalo, taatia Samoa atoa. E ui ona o lea e vaai e le tagata e le i malo i le tofi faipule, a o lea ua avatu le faatuatuaga a le Malo e le na o Teleiai, i latou uma i fea i vaega e 51 o le atunuu. Le a sau vaai, o lau fesili le o lau talanoa ona o lou uso, a o lau vaai i le lautelega sau silasila i le taua o le poloketi lenei i le atunuu ia aveesea ai ma le faipule e faamama ai i ona tiute faafaipule pe afai e le o ia te ia le tofi Taitaifono. E taua le manatu o le Malo ia i latou sa tauva i le palota, pe na malo, pe le i malo, ae i lalo o le faamalu o le HRPP, ona o lea o i lalo o le faatuatua i le Atua Samoa, leaga o lea pei e vavao ai le faamasinoga. O le a sau silasila lau susuga i le alii fomai, o talafeagai le vaai a le faigamalo ia i latou e filifilia tonu e fai ma Taitaifono? Tuilaepa, ua silia ma le 30 tausaga o ou faigaluega i le Malo o Amerika Samoa. O le faigamalo faatemokalasi i Amerika Samoa e mulimulitai i taitaiga o le faigamalo a le Malo o Amerika. A tulai lava le President po o le Kovana, e sui atoa lava le taupulega. Malie lava. Ona o le mafuaaga lenei, e malamalama uma le taupulega i le finagalo o le taitai ma le mea e agai ai polokalama e manuia ai le atunuu. O le mataupu lea e tupu i Samoa, ua tatau ona sui le faatulagana o le Malo o Samoa i tagata faigaluega ia e tau o CEO ma ACEO. O ai lava le faigamalo e tatau ona tulai mai, e tatau ona agai i ai tagata sa lalago i le Vaega Faaupufai. O la e malamalama i le manulauti ma le taiala a le faigamalo ina ia manuia ia, manuia tagata. Lea la ua tatou vaai i le tele o aafiaga leaga, tulou lava le gagana. O le ituaiga system la i ai Samoa. Tatou. Ona e foi lele e aatui tagata ia sa lagolagoina le HRPP i polokalama ia ua faatulaga atu e le faigamalo a le FAST. Faafetai. Ia, ma o le mafuaaga foi la lena e ala ai ona ou lagolagoina ia le faatulagana lea na fai, ona sa ou i ai i totonu o le Komiti sa afuafuaina le mataupu lenei i le 2021, ina ia agai tonu le fesoasoani i le itumalo, ona e anoano ia manaoga o itumalo. Ia, ma o lou tele o lou taimi ou te i Samatau ma Falelatai, ma ou vaai i manaoga e tele e tulai mai. Ia pei la o le faataitaiga, o Tutuila e fau e le Malo faleaoga, a o Samoa, e o lava le nuu ia e sue ia le seleni e fau ai ia le latou faleaoga. Ma e tele nuu sa ou tali malo ai Tutuila ma fesoasoani i latou suegatupe i le faiga o latou faleaoga. Ia, e pei o le faleaoga a le nuu o Siufaga, o le faleaoga a le nuu o Faleula, ia ma isi nuu sa mafai ona fai ai le fesoasoani. Peitai ane, i le manatu o isi fono faavae, a avatu loa le tupe pe o se tupe foi lele e fai le tufagatupe. E leai e le o se tupe e fai se tufagatupe. O le tupe tali manaoga o le itumalo e aumai i totonu o le fuafuaga o le tausaga. E fua i manaoga o le itumalo ma tagata o le itumalo. E pei foi la o le matou 4 tausaga lea na o ma galulue ma le faipule, sa ou lalago i le faipule. Ia, a o avea ma Taitaifono, sa ou manatu foi la, e sau le faipule lalago ia te leai. E pei ona ou lalago ia te ia. Ia, a o lea la e ese le mea lea e agai i ai le polokalama a le faipule, ia, e pei lava ona ou faailoa atu, e pule lava le Sitafune i le la o lona vaa. Ia, ae taua le omai faatasi o le faipule ma te leai, e galulue i le polokalama o le Fono Faavae a Samatau ma Falelatai, ina ia manuia ia le itumalo. O le tele o taimi Tuilaepa, ou te fai le tele o faipule, e le taua oe le itumalo, e taua tagata. Ioe, e le taua oe le taitai i le Fono Faavae, o tofiga, o posisi e faaee atu ia te oe e fai ai le tautua ma le auaunaga. Ae le o se posisi foi lele a le tou aiga, e le o se posisi e te manatu e te ua ai le paoa ma le malosiaga e te pulea ai tagata, e leai. E le faapena le faatulagaina o galuega a le Malo ina ia manuia tagata. E ala ona avatu ia te oe le avanoa, ona ua i ai le faatuatuaga e te faia le mea sili mo tagata, o oe o le tausi mea lelei, o oe o le tagata e fafauina soifua o tagata, o oe o le tagata e naunau e atinae le manuia o le itumalo. Ae afai la na o le faaleaga mea tulou isi Taitaifono, o lea ou te fai atu sao ia te oe i le taimi nei, alu ese ma le poloketi. Ioe, alu ese ma le polokalama e tele e fua le lavelave, ae le o i ai sou agaga moni e fai lelei se mea. Na pau lava le mea, o le saili o le auala ina ia tauleagaina ai le polokalama ona faapea o le polokalama a le FAST. E leai, e le o se polokalama na o se polokalama a le FAST, o le polokalama a le faigamalo e ala i le manulauti a le Aiga ma le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tai tele lava, pei ona ou fai atu, e alu le po nei e le taitai uma fesili, ae e fai alofa ona o lea e vaavaai atu i le nofoaga o lo o mafuta mai ai ma fai ai ta. E i ai le talitonuga, e lea ou te matau atu e fai si umi o e i nei. Manatu foi e a o faafogafoga mai foi i latou o lo o tapenaina le fua a California i lenei vaiaso o le a lumanai nei. Ia, a maua se ta avanoa e fai ai se tala o le ta polokalame lea, lea na ta lea ta te talanoa nei. Ua manatu ua lava i ua ta oo mai le siui ona e fai alofa atu. E pei ona ou fai atu, ta te oo mai loa ta ta polokalame taua e benefit ai le atunuu, e leai ni ni taimi fa ioe e tuufau le ta taimi, peitai o lena o fai alofa atu. E i ai le talitonuga, ta te toe talanoa i le lumanai e te le i toe foi. Ae avatu ia lenei avanoa, lau susuga i le alii fomai, Dr. Pau, toe saunoa lava i le ta polokalame lea na ta talanoa nei i ai, ia ma sona taua taeao. Ou te manatu Samoa a o faafofoga maua le avanoa lea, a faapea e leai sau polokalame i le aso ua atofaina, ia ou te iloa ta te feiloai ai taeao i le 7 i le afiafi i le aso a taeao. Ae mo Samoa faafogafoga, maua le avanoa lenei, tatou auai au uma lava i le hall i le Ekalesia Aso Fitu i le aso a taeao. O le taeao foi lea faamolemole. Ia, o le mea moni lava Tuilaepa o le aso a taeao le Aso Tofi. Ia. Ia, i le itula e 7 le afiafi e faataunuu ai le polokalama. Ia. Ia, e pei ona faailoa atu, o le auga ia o le faamoemoe o le polokalama lenei ina ia mafai ona laveai nai o tatou tagata o lo o aafia i le suka ma le toto maualuga. Ma ia i ai sau option, e le toe i ai sau alofaga. Ioe, aua o lea o le a faataoto atu le polokalama e te soifua maloloina ai. Ia, ae e manaia foi lou finagalo Tuilaepa. Ia, ou te augofie lava e tali so o se ituaiga fesili e te fesiligia. Ia, atonu foi e maua se avanoa i lau studio i se taimi o lea vaiaso po o ona tua atu. Pe maua foi se taimi e faatino ai le polokalama i le tuufaatasiga o ni ekalesia pei ona e saunoa. Ia. Ia, e pei lava ona ou faasoa atu i le ta polokalama, ia ou te augofie, ia e tuuina atu foi le taimi, ia e mafai ai ona faia le faatinoga, ia ina ia laveaiina se tagata se toatasi, aua o le auga lena o le polokalama, ia ia fesoasoani i le tatou atunuu o Samoa, ma lalago i polokalama e manuia ai lo tatou atunuu. Ia, ae ou te tulimatai i le aso a taeao pe afai e te maliu mai, susu mai, afio mai ma tala mai aao. Ia tatou te fale ma tatou mafuta, ia i le faatinoga lea e faia i le aso a taeao. Ia, au mataupu lava ia mo i latou e mai suka, o la ia latou primary care doctors. Ou te iloa, o le tele lava o le aoaoga ua uma ona tuuina atu e outou fomai. Ia, o lo o ua uma ona aoaoina i le silafia i mataupu nei, ae o le tatou faasoa e agai sao lava ia i le faatinoga o mea tausami ma mea taumafa. Ia, lea o le a faia taeao, ina ia fesoasoani i aafiaga o le mai suka ma le auala e toe faafoi ai le tino ma le soifua o le tagata i le mea e tatau ona i ai, ma aveese ai le mai suka mai lou tagata. Ia, malo faafetai. Ia ua ou manatu o lea ua manino, le toatele i latou ia e fai mai Niu Sila e tatau ona e afio atu i Niu Sila i le polokalame lea. Ae pei ona fai atu, e oo atu lava, e oo atu lava le tatou polokalame, ia ae ua ou faafetai o lea ua amata mea au i inei i le matou, ia ou te talitonu e te alu ae taatia mai le polokalame ou te pesepese atu ai. Tasi le mea taua taku ua maua nei, faafetai ua e lalago, tasi le mataupu ou te pese atu ai i nei, ia faaaoga e le Malo Tuatasi le system lea a Amerika. Ioe, o le sau o le President, o le sau o le Palemia ma aumai lana brand new administration. Ioe, ina ia faafaigofie. Ae faafetai lea e te lalago, lea ua e maua tonu ia mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. O le a ta te iloa o le a ta feiloai taeao. O le a taatia lau polokalame, o le a faailoa foi i le auuso i Niu Sila o matou te galulue atu i le polokalame, ia tuu atu i se isi taimi, ae o le a maua se avanoa ia e feiloai atu ai le tatou polokalame taeao. Samoa faafogafoga, maua lenei avanoa, maua lou avanoa taeao, susu atu i Compton, e le mafai lelei, e iloa uma e i latou i nei Long Beach, o Carson, o fea o Compton, mea uma i nei California, e iloa uma mea i ai le ofisa ia le hall po o le maota tapuai o le Ekalesia tapuai a le Ekalesia Aso Fitu. Tatou feiloai taeao i le aso 7, i le 7 i le afiafi, tatou feiloai ai taeao. Ia, avatu ia lenei avanoa, te saunoa faaiu, ia ma faatofa ai i le atunuu ma le faaaloalo lau susuga i le Fomai. Tuilaepa, faafetai tele lava i le avanoa. Ia, ua e silafia foi o polokalama foi faatoa faia i le taimi muamua mo mea o inaugural programs. Ia, ma e faafetai ai i le avanoa aua i se taimi puupuu lava sa talosagaina ai ia se taimi e faasoa ai i luga o lau polokalama. Ia, ae sa e faaaloalo mai ia ina ia mafai ona faatino ona o le manaoga. Ia, ma e ou te iloa, ia, o le amataga lea o le tele o polokalama e mafai ona o ta faasoa ai i lau faatofalaiga mo le agai i luma. Ia, aemaise lava mataupu e aafia ai nai o tatou tagata i nei i Amerika mai Samoa, ia, mai Amerika Samoa, Aua e po o le a lava le eseesega ma le tuueseeseina ona o le faatulagana o faigamalo, e oo mai loa i Amerika, e tasi lava le faasinomaga o tatou uma o Samoa. Ia, ma e ou te fiafia lava e faasoa i so o se mataupu e mafai ona oo atu ai se fesoasoani i so o se tagata soifua Samoa. Ia, e talosagaina se fesoasoani, ia ma mafai foi ona gaoioi faatasi ma i latou uma lava e lagolagoina ia faatinoga o lo o faia nei, ina ia mafai ona fesoasoani ia te oe. Ae mo le aso a taeao, ia, tatou mafuta i nei i le nofoaga i Compton, pe a ta le 7, pe a sopo i ai le soifua ma le ola, ia aua ne i e misia. Afai e i ai se isi o le tou aiga o lo o aafia i le mai suka po o le toto maualuga, ia e talia ma le faaaloalo ma le agaga fiafia ia lo outou afifio mai, maliu mai, susu mai ma tala mai aao, ia tatou te mafuta. Ia, ae mo le taimi nei, ia faafetai tele lava mo lo matou avanoa lau Afioga Tuilaepa ma lea foi vaega o le taitaiga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia o le a foi se upu ua sala ma le tautamalii i lau faafofogaaga, ia upu a le atunuu, ia e poto le tautai ae se ale atu i ama, ia ufiufi a manugase pei o upu e fai se ugalupe. Ia o le a matou malolo atu i le alofa o le Atua, ia soifua ma ia manuia. Faafetai tele. Faamolemole le atunuu, le a leai se tatou polokalame i le aso taeao mo le silafia, ia o le a auai atu le tatou polokalame i Compton i le itula e 7 taeao. Ia a alu atu ua fai mai i ina le tatou polokalame, ia o le a le afaina. Ae faamalulu atu, ia o le a leai se tatou polokalame i inei i tatou ofisa tutotonu, ia i le aso a taeao ma le faaaloalo. Alofa tele atu, feiloai i le aso a taeao. Ia. Soifua ma ia manuia Pau, tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua. Ia, faafetai. Ia, soifua ia. Soifua. Ia, manatu Samoa o lea ua tatou tau mai i le siui o le tatou polokalame o lenei aso. O avanoa lelei, manaia ia o le ma faasoa lea na ma faasoa ai nei ma le susuga i le alii fomai. Ua lou fiafia, leva ona ou, pe tasi lenei mataupu e tele ina ou tuitui atua ma ou talosaga atu ai i le tatou Malo. E le se mea leaga le system foi a le Malo tele. Le mea lea o le a tulai mai le Peresetene, sau ma aumai lana new administrations, aumai uma tagata, tagata ia e faalagolago i ai le Peresetene ia faigofie na deliver manaoga o le Malo. A o i tonu lava lea e tutaia ai lo tatou Malo, ona e ese foi le fuaitua ma le amataga mai o le tatou atunuu e faamamafa ana tagata faigaluega. A o i la lea ua vaai i ai Samoa, lea la uma la savali i le isi 5 tausaga o feagai pea lo tatou atunuu ma faafitauli. E afua i se a? Ana ua faatino e Samoa le system a le Malo tele o Amerika, alu atu a le Palemia ma avatu uma o ai tagata manaomia, ioe, taatia le faalogo i tala, taatia le fai mai ua o atu le alolofa i tagata. E le avaea le tatou alolofa i tagata, e alu le mafaufau ai le isi tagata ua leva na saofai i le nofoa. Ioe. Taatia la le faiga faavae a le Malo tele. O le faiga faavae na e tineia ai ituaiga mea lea e tupu mai i le tatou atunuu i le taimi lenei. Ioe. Ae ua ou faafetai ua lagona lou loto faafetai, lea la ua tulai mai se sui e laina faatasi ma o ma manatu. E le faapea ona o lea ma te nonofo i le Malo tele, e le faapea ona o lea matou te nonofo, ae o le atunuu o lo o tumutumuga i le lalolagi atoa, e afua i ona faiga faavae. E afua i le solid mausali ana faiga faavae. E atamai ana faiga faavae. E atamai, mea lea lea na faapea le successful o mea e feagai ma lenei Malo. E ita i ai le sa fai ma Palemia o Samoa i tausaga e tele. E ita i se leaga e against le system lea, e against i le Malo o Amerika ma ana faiga faavae. E afua i leaga aisea, e opposite mai, e tineia e le faiga faavae a le Malo o Amerika le naunautaiga lea e naunautai ai Tuilaepa. Na o ia ma le lalolagi uma sa uma uma le lalolagi. Ioe. E uma lona ia leai se isi a Palemia i luma atu e tua mai e autafa o ia. E sao. A o le system la a le Malo lenei, o le system la e tinei ai ituaiga mafaufauga ia. Lea la ua maua e le afioga i le alii Palemia le isi vaega muamua, o le a? Na o le lua lava nofoaiga a le Palemia. Lua, 10 years. Ioe. Lea na introduce mai le taimi o Fiame. Ae seasea talanoa i ai Fiame. Seasea talanoa i ai Fiame. I le mea lea, o le a? Na o le lua nofoaiga a le Palemia. Pei e foliga mai na talanoa ma ioeina e le FAST. Ae faale, e faa, pei tau no career i ai le loomatua. O lona uiga, o ituaiga mafaufauga la le i ai, le sa i ai Tuilaepa. O le a? Tasui uma mea o Samoa, sui atu lea mea, sui atu le auala, sui atu lea mea, sui atu le Ao o le Malo, sui, tasui uma mea uma. Ae leai se taimi tatou te faalogo atu ai ua sui i tausaga e Palemia ai se tagata. Faiga faaloloto ia lea na i ai le tatou Malo. Ioe. Faiga faaloloto ia lea sa saofai ai le toeaina lea. E fiafia e tasui mea. Tasui mea o le faavae. Ae oo loa i le taimi e talanoaina ai le umi o Palemia se tagata, musu loa e talanoa i ai. E sao. E sao pe sese le tala lea e fai atu. Ae ua faafetai ai i le alii fomai ia Pau. Faafetai ua ou fesili tonu atu lava, ae aumai lana tali na te lalagoina le mea o lo o tuitui, tuitui, tuitui atu pea. Ioe. E le faapea e fai atu ona o le Malo o Amerika, leai. O lea e fai atu o le mea ina ia tatou saili ina ia faigofie ona filemu Samoa, e se i faauka i nei mea. Uma atu lava le isi 5 tausaga. Lea foi o le a savali atu lenei 5 tausaga. O le a le mea lea tou te vaai ai? E i ai lava tagata ia e lafilafi faaleiloga i totonu o Matagaluega a le Malo. O tagata sili ona faaleagamea. Ioe, e ola faafoliga. Faafoliga le toatele o i latou e foliga mai latou te lalago i le Malo, o latou te lalago i le alii Palemia. Ae a? O le system la lea Amerika, o le system la e filemu ai le tatou atunuu, ituaiga loto ai i loto o le tatou atunuu. E loto a, se i ai lava le agaga foi lele, a e le loto leaga e le o oe Samoa. But believe me, a e le loto leaga, e le o oe se tagata ola. That is our nature. O le tatou natura lea. Ae aoaoina lelei loa le tagata i le tofa faale-Atua, na le manumalo loa le o mea na. Ioe. Matagofie le polokalame Samoa amata atu nei. Ioe. Tilatila i la, silasila, silasila totoa i lau intake, i lau meataumafa. Tagofie le mea lea na talanoa mai le susuga i le alii fomai. Ioe. Matagofie le mea lea na ma talanoa atu ai i le eliina, the seabed mining. Ioe, le elia o le gataifale. Ioe. O lena. E manaomia e le tatou Malo le lalago ae i le manatu o Amerika Samoa, lea la ua tapena i ai le sui o Amerika Samoa i totonu o le Fale Paepae, ia le tamaitai o Aumua e tuu atu i totonu o le Fale Paepae ina ia manino e ui lava ona e faapea o le territory o Amerika Samoa, a o le vaai lea la na taua nei e le susuga ia Pau. Le taua o feagaiga na saini ma forefathers o Amerika Samoa. Ioe. I aso anamua. Ea, o oe Amerika, e te puipuia tu ma aga, o le gagana, o le gataifale, mea uma. Le ala lea o le teena e Amerika Samoa, o le mataupu o le 33 miliona acres o lo o manatu atu le Malo o Amerika e eliina. Po o le a lava le tapenaga o a mafuaaga e eli ai, mea patino na Amerika. A o Samoa ma lana vaai, o a matou mea totino, o matou eleele, o la matou tu, o la matou agaifanua, o la matou gagana, o le laueleele, o le matou gataifale, o le sami lanumoana, o ona tuaoi, o a matou mea totino. O mea na tō mai i o matou tino, o vaega o matou tino. A eli, e afaina o matou tagata. Ia o lena. E i si tamai taimi lea na ma talanoa ai ma le susuga i le alii fomai ia Pau, a ua tele lona taua. Tele. Ioe, manatu, maua pea ni taimi i le lumanai, ia e faasoa ai foi ma lea auauna aoga. Ou te faamalulu atu, leai se tatou polokalame taeao, ia o lea ua faafuaseia ia le polokalame le taeao. A ua manatu o se avanoa lelei foi lea mo le tatou polokalame. A faapea e mafai ona live mai ai i ina le tatou polokalame taeao, ia ua lelei foi. Ae a leai, ia na o au lava ou te alu, ia ona ou sau lea faamatala atu ia oe. Na pei foi lea o le toeaina foi lele na fai lona talii. Alu, alu te o talii alu tifaga. A foi mai, aua ne i i ai se mea o le ata e misi. Faamatala uma mai, a ia aua lava ne i oti le tama o le ata. Nai toeaiina foi i ata tifaga i aso ia. Fai atu loa, fea sole sa i ai sau tifaga. Ia, sau lea ia ku ia ko vai ma sau faamatala mai le tifaga. Ia faamatala, faamatala, faapea mai le toeaina. Vaai ia le tama o le ata, e oti loa le tama o le ata na e matamata loa le i ai le alii maua sou apu lau sola le tifaga e le i a, le i whanga tatou puaa. Ia o na, manatu ua lava lau tautua ma oe i lenei aso. Tatou toe feiloai i le aso Faraile. Ioe, faafogafoga mai lau Afioga Leota, ia o taeao le ta aso atofa, ua ou manatu ia finagalo malie ou te valaau atu ta talanoa ia pe tuu atu ta polokalame i le aso Faraile a matou, ia o le aso Toonai lena outou pe a talafeagai. Ia se o le upu foi lele, tuu nisi mea aoga ona o nisi mea aoga. Le isi tatou polokalame taeao, Samoa, tatou feiloai i le aso Faraile. O le aso Toonai lena ia te outou i Samoa, Niu Sila ma Australia po o fea lava. Ae mo le taimi nei, ia ua ou manatu o le a seu lou vaa i fanua. Lava foi lea tautua ma lea auaunaga, ia ua lava taoso i le tatou Malo foi o lenei afiafi. Faafetai tele le susuga i le fomai ia Pau, ia ona o le taimi ua faaavanoaina, ia tatou te faasoa faatasi ai i lenei aso. Tele ia o mea taua na ou fia talanoa i ai lenei afiafi, ia ae ona o le tatou taimi, ia ua ou manatu lea na o lou tago atu lava e outline atu ia nai mataupu na ou tapena i ai i lenei aso, ia o i latou filifilia. O i latou filifilia vaega o lea ua manatu le Kapeneta e filifili nisi o CEO fou. Ia e i ai le afioga ia Unasa Viane Faifuaina Toala, Toala, ia o ia o lea ua fai ma Chief Director Executive Officer o le CEO, ia o le ofisa o le vaega foi lele o le newly established district development. Ia po o le auvaega foi lele i le tatou polokalame lea, le tatou foi le tatou polokalame o le poloketi miliona. Ia lea la ua avea ai le afioga ia Unasa Viane Faifuaina Toala, ia e fai ma CEO o le vaega lea. Ioe. Avea ia le uo ma le paaga a le tatou polokalame, ia le afioga ia Tamaleta Taimang Jensen, ia o ia le ua filifilia e le Kapeneta ma le Faigamalo, ia o le a ia pulea ia ma fai ma ofisa sili po o pule sili, ia o le tatou faletupe o atinae po o le Development Bank. Talafeagai ia ua o lo o ia umia foi ia ni faailoga maualuluga, and he is one of the economists i totonu o le tatou atunuu, le afioga ia Tamaleta, ia o ana faailoga maualuluga, bachelor, master's degrees, ia from Massey University i Auckland i New Zealand. Ioe, talafeagai ma taulelei i ai ia lona valaauina, ua ia suia ai ia le sa tulai mai i lea Matagaluega, ia le afioga ia Muaauta, Muaauta Raie Silipa. Ioe. Ia, lea foi ua faailoa mai le uluai pine auro a le tatou atunuu, ia ma le uluai pine siliva o le alii i le vaega o siisiigamea mamafa, ia ma le tamaitai o Seine Stowers, 18 tausaga le matua. Lua ai pine a le tatou taaloga a le taupulega a Peretania i totonu o le aai o Glasgow, i fea mea i Glasgow, Australia a? Ioe. Ia po o fea lava i ai Glasgow, ia o isi e salasala aso. E faapena, ae mea taua, o lea ua faailoa mai, tasi le pine auro, tasi le pine apamemea, ia mai le vaega o le vaega siisii mamafa. Mataupu lea ou te fia talanoa atu ai, o le mataupu o le aveesea. Lea ua faamanino mai, aveesea le lagolago, ia faafetai Scotland, Glasgow i Scotland, lea o lo o fai ai taaloga a le Taupulega o Peretania, lea ua lua a tatou pine auro so far, one gold and one silver i le siisiigamea mamafa. Lea ua faamanino mai le aveesea ma le faamuta o lagolago tau tupe a le Malo mai le Iuni Lakapi a Samoa. No, not in rugby union, mai le Lakapi Samoa. E mea lea na taumafai atu ai lava. Le mea o le tagata e faaalualuo manatu ma lagona. E le fautuaina. Ioe, ia lea la ua aveese le lagolago a le Malo. E aveese loa le lagolago a le Malo, e le latou te le toe avea i latou ma sui filifilia o Samoa. E mafai ona o latou i se mea o i ai, ae le se au a Samoa. Ia vaai lea le tele o le aafiaga lea ua aafia ai. Na fai atu foi lea le mea leaga le mea o le ola tau faaosooso isi tagata. Aua e faalogologo fua ia Tuilaepa ma Limoni. Their time was over. Been over. It's finished. Done. Finito. Ua uma. E le mafai la ona o ese tagata nei ma le taitaia o le Malo, ae latou te mafai latou te taitaia vaega ia, ma latou pulea mea ia. Ioe. Ia lea la ua finalize mai e le Malo, ua tapunia le pa a Sio. Lea ua tapunia e le faigamalo avanoa ia. Silasila la tatou atunuu i ai. E le faigofie. A ua tapunia loa avanoa tau tupe, meaning, tou te le toe representinga Samoa i se au tou te taumafai e ave. E le omai la ia le IRB e fofo faafitauli ia. A foi lea na ou fai atu, Samoa can survive without rugby. Yes. Samoa can survive without rugby. E sao le tala. Ioe, ae le survive le lakapi without Samoa. E le mafai ona survive le lakapi. E aunoa loa ma le lagolago a Samoa, tusa la pe filifili le tou au, e le o outou se au filifilia a Samoa. E sao. No fai ia le tele o le aafiaga o le mea o le tagata ae tu matila e faafia pule, e faafia poto. Po a la latou lakapi e koe gagea i fea ni latou lakapi e fai. E gata ai o i lalo o ulu ma fai mea la e lakapi ai. A o se upu o lo latou tusa pe fia ni tupe e tou te e sa ne i outou toe o e represent ma tau ai le igoa Samoa ia te outou. E ua la. Ua fai foi la e taua le mea o le fai ma faalogologo, fai ma usitai. O le faigamalo e pei o le tamā o le atunuu feagai ma isi malo. Aua le avaea le faafiapoto o Tuilaepa le ioe. Ua uma lona taimi. Po o le a lona atamai, o le a lona poto, o le a le... He's done. It's over. Ioe. The people of Samoa, the government, the people of Samoa has spoken. Ua uma na tusi le latou lima. They chose people e fai ma o latou taitai. They already chose people. They have spoken. Ua uma. Ua uma na fai le filifiliga a le atunuu. O ai e fai ma o matou taitai? Laaulialemalietoa. O ai mai? O le Kapeneta. O outou ia. Outou ia ua matou filifilia. E sipa loa foi le taitaiga a tagata nei. E pule foi Samoa i le taimi e toe aveese ai. E ua la. E sao pe sese. Ae le o le aveese e Samoa oe Tuilaepa ma le nofoa o le atunuu. Ae saga fai lava lou faalualuo. Saga fai lava lou faafiapoko i totonu o le atunuu. Leaga o le mea tonu lava lea e tau o le faafiapoko. Lea e fai e tagata ia. Ioe. Kou te o faaosooso isi tagata. Kou te tau faaoso tagata. E fai ma outou outou mausa le mea lea. A lea ua fai atu le tatou polokalame. Tuu nei loa. Tuu nei loa. O oe lea Leota, Sami Leota, Papalii Sami Leota. O lena. Leva na fai atu le tuualalo ia outou, a e oso a, e oso a, e alu le fono. Io, e aunoa ma without communication. Io, le a le mafuaaga o le mea, o le mea o le communication breakdown. It's a huge problem. O se faafitauli tele le mea o le leai o se communication. Ae tu atu lava oe e alu fono le IRP. O mai la le IRP e fofo mea ia. Leai. E le need, Samoa don't need IRP. E need le IRP le government of Samoa. Leaga aisea, o le lakapi a Samoa e i lalo o le Malo o Samoa. Ia, o mai la le IRP e fai le kogo o tatou Samoa. Leai. E le manaomia e tatou Samoa, e manaomia le IRP le lagolago a le Malo e ana le au lakapi. Mea la ngai la ngai mo le faafiapoko. La faafefea kou o kou faalogologo i le tagata o la e le Itu Agai. Ko le pae le koe le toe ua uma le taimi o Tuilaepa na oso ai ona control leoleo. Ia, le ofisa o leoleo. Ua uma. Uma na oso i leoleo. Le foi koe oso mai i. Ua na faaaogaina i le faamasinoga. A le faamasinoga o le pillar, one of the pillars. Natou te vaaia Samoa. Natou te pulea Samoa, faamasinoga, kapeneta, ma le a? Palemene. A le foliga mai fekokoa'i faapea. E afua mai i sea? E afua mai i le tagata ua leva na palemia i le atunuu. Lea na te faia le galuega tau faaosooso, tau faavalea i tagata. Ioe. O lena. Ua ala, ia lea ua tapuni, o le tapunia, o le faamuta o le fesoasoani a le Malo i mea tau tupe, o le faamuta ai foi lena, o lo outou toe avea o le igoa Samoa i ni mea tou te feoai. O au kou ave kou au lakapi kau ai oukou. O i kou koe kau ave le igoa Samoa. O e kau ai le igoa o kou ke uila lena. Ioe. E leaga le mo tagata le usitai. Leaga. Leaga tagata mo le mo tagata le fautuaina. Leaga tele. A foi le fai atu soo a tatou polokalame. Samoa can survive without rugby. Lakapi is nothing compare i le atunuu. O le fai atu le apa atu le Malo i le lakapi, o le alofa i le tupulaga. Tupulaga Samoa o e fiafia i le lakapi. Ae a omai la outou ia kou ke fai, kou ke kaufailaga mai i outou umia vaega ia. Na alofa ai le tupulaga. A le fai atu tupulaga, o outou e represent New Zealand. Represent Australia. Ka kie pe Samoa ngā vai le ua o le au siisii la e maua mai le pingi auro. Ioe. E le ga o outou lakapi e ave i ai le attention o le Malo. E sili atu le ave o tupe a le Malo e atinae ai le au siisii gale ma ave ma le au siisii. Nai lo outou ia e kauvalea ai le atunuu ma le kou le usitaia o le fai atu o le Malo. Kou o le fai mai e pulepule kukū le Malo, leai. E le o se pulepule kukū. O au foi ia sa'u lakapi ou te lagolagoina. Ioe, a saga o e fai o faaseuseu le mea a tatou. Saga fai lava lakapi o vaai atu ua fia selau le lakapi a Samoa. E leai se isi e fia matamata i se lakapi. Ioe. Tuu loa ngā lakapi, ae e vaai lau siisiiga lea ua tau lelei ai le, kasi le au loa kasi le pine siliva. Ae na o le palalu, palalu le mea lea e maua i le lakapi a tatou. Ia o lena. Ioe. Lea ua faailoa mai, ua approve e le Kapeneta ia le siitaga o pasese, taxi ma pasi. Ioe. Ia, vaega taua ia. Matamataʻu ma Samoa i le tatou Twin Otter, le ituaiga o le Twin Otter vaalele. E nausino mai le ua oso ese ma le runway o le malae vaalele, tuu le runway, ae oso i luga o le mukia ma oso e matifa atu ai i lalo le pei se pei se autu e ausino mai ai le tatou vaalele. Ioe. E musu le tatou pailate e ave le vaalele i le ogatotonu o le runway e fia oso le kogavao. Ae faatoa uma ana spend ai le 22,000, 22 miliona. Faatoa uma ana rebuild le afi ma fai uma mea faapena. Faaleleia le vaalele, le ituaiga o le Twin Otter. Ioe, i fea, fea le igoa o le nuu lea e i ai le Fitiuta i Manua. Na e faapena mai autafa o le runway, e le fia, e le fia, e le fia oso le tatou vaalele i luga o le, e musu le pailate e faaoso i totonu o le runway. E fia alu si alii i se togavao, se mea foi lele, se autu ma se mea faapena. 22 miliona faatoa uma na, na faaleleia le afi o le vaalele lea. Na mai i Canada, e le i leva ona foi atu. Te le iloa po o le vaa muamua lea po o le vaa lona lua. But both of them faatoa maea ona faafou. Alu ai le fia miliona. Totogi lava e le kamupani vaalele, e le i totogia e se Malo, pe ioe, totogi lava e le kamupani. A lea ua toe faapea, ia ou te le o iloa e le i toe sau se tala po o le a se afaina. E i ai le tagata na afaina le aao, ioe, tagata sa faigaluega i totonu o le kamupani vaalele, na o lo o afaina lona aao i le sikeni lea. Se i fai ia ma le faaeteete mea a le tatou atunuu. Ioe. Se i fai ia ma le faaeteete. Ituaiga mea faapea, o le Malo lenei, a e faigaluega i se galuega, a e sikeni se taavale ia te oe, pe te fai mai e sese le isi tagata, e ave lava oe e fai lau drug test. Ma o le mea lena e tatau ona tupu i Samoa. Po o ai e accident i se taavale, e sikeni se taavale i totonu o Samoa, po o lau lava meatotino, po o lau lava taavale, e maua atu loa e leoleo, ave oe drug test. Ioe. Sue po o le a le mafuaaga o le esikeni lea. Faapena foi la le vaalele lea. Tatau ona drug test le pailate lea na oso ai i tua le vaalele lea. 22 million is a lot of money. A lot of money. Ioe. Ia, o lena. O taeao, le aso Faraile a Samoa, lea ua tuu atu ai e le Faamasinoga se taimi mulimuli e aumai se tali a le Afioga i le Faipule ia Tuia e tusa ma le la ma le tagi a le tagata le igoa ia, ioe, lena la tauva. Taeao la le aso mulimuli e tatau ona oo atu i le aso a taeao, ua maua atu ai ia se tali, ia tusitusia ma se tali, ia ona faagaioi loa laia lea o le vaega a le Faamasinoga i le tuuaia, ia ma le, ia ona o le tatou taimi, ia e tele lava sau fia talanoa i lenei mataupu. A ua manatu ou te toe talanoa i ai i le aso Faraile ma le tatou Malo masani pe a talafeagai lau talosaga, ia o le a le isi tatou polokalame taeao, ia ona o le faamoemoe o le a auai atu i ai le tatou tautua, ia ma se i ou feiloai atu i le fetalaiga ia Dr. Pau Ausage, Roy Ausage i le aso a taeao. Ia, mo le taimi nei, manatu a faaseetuagalu le tautua ma le auaunaga, ia o le a seu i fanua ia le auaunaga o lenei afiafi. Alofagia e le Atua lou soifua auauna, taitai o le tatou Malo, mai ai le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, ia o le vaega o Sui a Tofia ma o latou faletua, faapena foi lau Afioga i le Alii Palemia ma lou faletua ma lau Kapeneta, o Minisita Lagolago, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia tainane foi lena tala i le Itu Agai. Manuia outou faiva, manuia faiva ia taitai o Ekalesia eseese i totonu o le tatou atunuu. Manuia tele lau outou taitaiga o Samoa na lua. Malo Tutoatasi, Tutuila ma Manua. Manatua ane Samoa ia le mataupu o lo o feagai ma Tutuila ma Manua i le elia ia po o le seabed mining, po o le suaina o le alititai, ia pei ona avatu ai ia le finagalo o lenei Malo. Manatua ane i le tatalo, ia manatua ane foi i le lagolago o lo o tetee i ai ia le territory. Mo le taimi nei, o lau tou auauna masani o Tuilaepa, faafetai Liosua, ou te faatofa.